ХӀинца вай цӀахь йолу молланаш яц, петушная, цара пайхамаре хаза гӀиллакхаш, мел хаза гӀиллакхаш лелийна пайхамар вуьйцуш, видео гойтуш, хьадисаш дац, уьш а аяташ далош. Кхара вуьйцу пайхамарий, бакъ волу пайхамарий дӀагойтур ву вай, иншааллахӀ рахьман. Аллаху экбер, четырёхкратный турецкий бер. Аса микрофон хьоьжуш вуй хаьий хьуна, курсе вуй хьо? Микрофон летта ю сан. Ламаз оьцуш ву. Да, юкъ-юкъахь тӀе шарах ламаз оьцуш волчу тера витаза. Кечам. Ца хууш, сайн дӀайолале ламаз оьцуш вара со. Нийса ду, масийттаза эца карара даьлла-даьлла дуьйна уже тӀе хьа оьцуш, там. Нету бохуш иштта и. Хьечу ваьллан копс, саленеш, тӀотваь беран, амма баӀд. Во имя Отца и Сына, Святого Милосердного и Святого Мопеда. К вашему вниманию предлагаются балаболы, комнатные, карманные муллы, ФСБшники, которые хотят обелить. О, Ӏайса, хьавеани, Ӏайса, ладогӀа. Комнатные муллы Василий Васильевича хуйла, халифа всех православных мусликов, который находится на территории России, халиф всех мусульман всея Руси и всея Чечни, и его агентов, подрусских, руссо-бедуинских наложниц, которые находятся в Чечне. Сами родом всегда все муллы бывают с Дагестана, это уже коренное наследие этих дагестанских народов, которые там заселены. 800 лет стоит мечеть в Дербенте. И из вот этого Дербента вот всё это дерьмо веками льётся на чеченский народ. Бисмиллах. Бакъ тӀеяздина ду те, оццул хӀума хила. Сейчас мы вам покажем, как муллы, балаболы, чеченоговорящие ублюдки искажают полностью жизнь пророка, педофила Мухаммеда 7 века. Полностью хадисами, аятами докажем, что они вообще искажают всю жизнь, всю сущность, всю подноготную вот этого ублюдка, педофила 7 века. Бисмиллах. Бар. Цхьаьний дика вахана цхьа шо хан яра сан. Вай вовшен зулам ца дайта, Дала а, пайхамара а хьехам бина вайна. И хьалаьцна дӀадахча довла вай. Делахь тхуна тӀеоьхуш хила болуш болу нах, дов къастадахьара, маслахьат дахьара, хас бакъ вайн билгал вахьара бохуш, тхуна тӀеоьхуш хила болуш болу дуккха а шерашкахь, хӀокху дийне, таханлерчу дийне кхаччалца, шичой, маьхчой, доттагӀий, гергара нах, оцу дуьненан хӀуманна тӀе ма-даьллинехь, осал а бовлий. ДоттагӀал а вахьа тоссара, вежарал а вахьа тоссара, гергарло а вахьа тоссара, ден-ненан, ненайишин, девешин, цӀийнан охӀлун хьакъ лерам ца бо цара. И гергарло-м жима хӀума даций иза? Гергарло-м Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла билгалдинчу къудсий хьадисехь, и гергарло цо Деле бала балха бо боху, хьо везан Дела, дӀатасий хьуна ша цара олий. Ойла е аша цу белхан. ДӀатасий, ша дӀатасий цара олий, АллахӀ Деле балхам бо боху гергарлоно. Дала олу боху оцу гергарлоне: хьо хӀоьттинарг шех хӀуттур ма ву ша, хьо хадийнарг шех хадор ма ву ша. Гергарло хӀуттуш волчун ма боккха кхаъ бу иза, гергарлонаш дохош волчун ма боккха кхерам бу иза. Дала шен къинхетамах хӀуттуш, Дала шен гергара Шахидов, Дала мекъа а ца боху, таг йоцу. АллахӀ вуьйцуш йогӀу котам вуьйцуш верг вий, цуьнан цӀе яккха, АллахӀо боху ала. Дала никъ ца аьлла, цӀа цхьаьна дега. Ну, а дерг хӀун гергарло ду цо дуьйцург? И гергарло чӀагӀде бохург, оха, и дешах туннане бохуш дерг дуьйцуш вара, вай хӀинца цу хьокъехь долу. Аллах. Вадаайтан. И доьшур ду кхана, иншаллах рахман. И шича яле ца магадеш верг мила ву, хьо мила ву аьлла хаттар дийр ду кхокху. Межиев ву ара, Межиев ма вац, ара голубой дракон, ара вац. Абарг Зелим вуй. Иза 18 серебряниках вахканчун тӀаьхье ю хӀара вайн тахана Аллах вуьйцуш. Дела вуьйцуш ву хӀара, представь де. Нохчийн къоман къонах вац, 18 тысяч серебряных вахка а вахкана волу. Цунна тӀаьхье яц тахана вайга Дела вуьйцуш ю-кх, халат а вехь, яй. Шайн де дакъа текха де, кхахьпанаш. Дала шена гергара доккха дика деш, доьхна долуш долу гергарло юханехьа дендеш хӀуттуш. Далла гергахь, Делан Элчан гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарло доккха ду шуна, вежаралла а доккха ду шуна, динехь дерг къаьсттина доккха ду шуна иза. Цундела Шаида, шина накъостах ши ваша веш долу гергарло дуьйцу я, цхьа хӀусамнана цунна дӀалуш, цуьнан дега, цуьнан ненга ца гӀоттуш долу цӀеранаш бац, и йоӀ кхиъна. Цаьрга а ца гӀоттуш, и йоӀ дӀаелар, и гергарло дуьйцу я, дуьйцу гергарло тхуна, цхьа маьӀна ца дала, дӀа тӀаьхьа ца гӀо, бусалба динехь чӀогӀа тамашийна гергарлонаш ма дуй шу, и гергарло боху, нохчо. Мало аса цундела ба шорта ма дуй гергарлонаш, нах бабар хьокъехь, приёмный сын, что, молочный брат, веш, короче, дукха-дукха гергарлонаш. И маьӀна, аша маьӀна ца дала, нохчашна ца дойуш шуна бусалба динан гергарлонаш. И цхьа шен бух балош, муьлха гергарло дуьйцу, объяснить де нохчашна. Цундела чӀогӀа кхайкхам бан лиънера вайна, бусалба нахе. Дуьненан хӀума бахьана долуш гергарлонаш ма хедадахьара аша. Хьуна хьо, валлахӀи, харц вуй ма хаьа. Хьо харц вуй хуушехь, муфтияте вахана, Ӏедале, суде вахана, мича агӀор хьо тола лууш араволий ма лела хьо. Дов дахьаш тӀевеана хила волуш волчу шиннах цхьанна хьалха вахьа дукха хьолахь эр ду-кх вай, ша харц вуй ма хаьа цунна цхьа вен ша бакъ ву цуьла. Аккуратно тема дӀаюьгуш гира шуна, хӀокху чу богӀуш болу бусалба нах бацара, Ӏийса, хӀарса. Дуьненан хӀуманна, собар де, хьо ублюдок, хьо дуьненан хӀума дийца йиш йолуш ма яц, 60 лет аша иза чохь хьехамаш беш хезна ву-кх со, иза маьждиг чохь дуьненан къамел дича, 60 лет дина ламаш, марха, шадерг дӀадолу бохуш. ХӀара дуьне дуьйцуш ву-кх хӀинца дӀа а хӀоьттина, дуьненан хӀума тӀевеача кхо таг. Вообще дуьненан хӀуманна тӀехь пример яло йиш йолуш, дуьненан хӀума дийца йиш йолуш ма вац маьждиг чохь. А представь де, хӀокхарна мегаш хилла кхин, оказывается. ХӀокхарна мегаш хилла. А, кхетта. КхидӀа гарза валла нохчашна, как обычно, пятница уллуш йолу гарза ю хӀара нохчашна. Лела ша харц велахь, Дела вазалло ша Ӏакъир ма ву шуна олий. Хазне санна ийманца, гӀиллакхца къамел деш берш ма хуьлу. Ӏилма юха а тӀаккха цхьана судешкахула лелаш, цхьана вукхунхьа тӀебоьлхуш, шена там болуш долу жоп лоькхуш. ШариӀат дӀатоттий, АллахӀ Дала дойла вай. Цунна реза а ца хилла дӀататтар иза динах аравалар ма ду. Тамашийна бевлла шуна вай. АллахӀ Дала лардойла вай олуш, хьо уже дин чуьра араваьлла ву, хьо ширк деш ву, АллахӀе царна кхин а цхьа Дела вуьйцуш ву хьо. Хьо уже дин чохь вац кхидӀа къамел дечи. А разный ши Дела ву вуьйцуш верг. И объяснить де нохчашна. АллахӀ Дела вара. И хӀун къамел ду, АллахӀ Дела вара боху. АллахӀ карабаьхкина болу нехан зударий дӀанисо магош волу аят даийтинарг ву. Нохчийн къомо и санна волу Делан цӀа къобал ца йина вийр а вац. Нехан зударий сий тӀекхийда магош волу Дела. Ас ахь вуй Дела нохчийн дош ду. Ӏарбойн маттахь АллахӀ вац, АллахӀ вац, Илаьх ву. Бог цара Илаьх олу. Это, Хьо цхьана в единственном числе цхьана богге цӀе йоккхуш ву, хьан Аллах вуьйцу, нохчан гарзанаш ца вуьйхуш. ХӀара ма дуй аша нохчашна динарг? Аллах Дела вара. И хӀун къамел? Хьо уже ширк, бусалба дин чуьра итт момента араваьлла ву хьо. Тамашийна бевлла шуна вай цхьаболу нах. Дуьненан даьхни лайш хилла лелаш бу шуна. Уьш муьлш бу ахь буьйцуш, Кадыровар бу, я Делимхановар бу, я Даудовар бу, я Алханов, муьлш буьйцу ахь? Фамилия яккха, дуьненан даьхни бахьана. Нохчий гасить беш, нохчий пытать беш, нохчий байа бойуш, нохчий тӀепаза бойуш лела, уьш буьйцу ахь? Алло, 29. Хьо Аллахе дин дӀахӀотто дезаш вацара цигахь? Хьо Российский Федерацин закон нохчашна тӀе дӀа муха хӀоттийна аша, Аллахе дин дуьйцуш? Со вообще тӀаьхьакхуьуш вац хьо базарна, хьо чохь цхьа вуй, и Дела къардеш, гой шуна ца дуьйцуьйту кхара бусалба дин. Ӏийса чохь нохчий къоманна тӀе Российский Федерацин закон хӀоттадеш, бусалба дин муха дуьйцу цигахь, шариӀат хӀоттош хила везаш вацара Шахидов Адам. Базарара муха нисван езара, короче. Хьо ма вара иштта. Массо а кепара ваххабисташ буй, цара и боху, и бохуш, хьо чу вогӀуш. Объяснить дай цхьаммо. Аллахе закон дӀахӀотто дезаш дац цигахь? Российский Федерацин Конституцин закон дӀа а хӀоттош, бусалба дин муха дуьйцу аша? Дала-м вайга вежарий а долуш, лайш хила боху Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва куну Ӏибадаллахи ихвана». Делан лайш хила боху вайга Аллахь Дала, Элчано, Ӏалайхиссалам. Пайхамаре виъ лай, цунна вежарий хилли, цунна ши наложница, цунна йиша хилли. Алло, Шахидов. КхидӀа а дийца нохчашна иштта. Пайхамар лечу хенахь 11 зудий, шиъ секс-наложниций, виъ лай хилла-кх цунна. И наложницаш цунна йижарий санна барий, и виъ лай вац цо топить еш, вац ваш хилла. Иша а цунна вежарий санна барий уьш. Ай, лайш дӀахеца бохуш, цхьа туьйранаш дуьйцу аша чохь, пайхамаро лайш дӀахеца аьлла ма дац, пайхамар шен ненахошна дӀало ма аьлла уьш, шозза ял хир ю хьуна аьлла. Нохчашна и дин ма-дарра хӀунда ца дуьйцу аша, цхьа таг йиса ца йисина шу цигахь? Аллахьа лоьмаш дац шу, шу сенах кхоьруш ду? Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва амма вай дог Ӏовжош дерг хӀун ду хьуна аьлча, шна юкъехьа, и дуьненан хӀума цара чӀогӀа къовсий, чӀогӀа сийсаза хӀума доккху цара. Ас хӀинца дуьйцу цунна. Хьо хӀун ала гӀерташ ву, ас хӀинца дуьйцу цунна. Пайхамара Ӏайшаца дӀакъажинчул тӀаьхьа, дӀовш малина. Шен карахь веллара иштта, шен накха тӀехь веллара иштта, ца даьлла хӀуна аьлла. Шен да Абу-Бакар Сиддикъ тхьамда а хӀоттина цунна меттана. Ласта хьаяьккхина-кх Ӏайшаца, дӀакъажина-кх шу пайхамар. Йо, цул тӀаьхьа цунна пайхамаре йоӀ ма ца лелийтина-кх цара. Шен дакъа хьадеха хеташ, Абу-Бакар Сиддикъас иштта. И, короче, шен а дац, цхьанний дац, бусалба уммате ду и дакъа, короче. Иди гуляй аьлла-кх цо цуьнга. И пайхамаре дакъа хьадеха еана-кх и йоӀ. Юха Ӏалис буьйсанна ша ги а тоьхна, я текхош йигнехь сон цхьа, любом, я текхане еза, я ги а тоьхна еза. И дакъа ша дӀа а даьлла, тигалонаш, и боху я, тӀаьхьа кхиа бе нохчий тӀаьхьа ца кхуьу хьуна. Нохчий шайца отдельно цхьа кхечу кепара ду и гергарлонаш, хӀумаш. Шу бусалба динехь шича шича а яц, вешин зуда вешин зуда а яц. Это шу тхо уллехь тӀех йолуш ларъяла езаш. Это уллехь махрам воцуш зуда араяьлла йиш яц шу динехь. ХӀунда аьлча любой чо тӀе эшкал бохуьйтуш хилла цигахь. И лай ю моьттуш дац. Уллехь махрам цунна хӀоттош хилли, шу тӀаьхьа кхиъна ца кхиъна са, со тӀаьхьа дуккха хан ю кхунна кхиъна просто, ша йолу обоснование гуллош ву со цунна, довод, я. Но со кхунна сен тӀекхийна, уллехь махра моцуш араяьлла, хӀокхарна хӀунда ца мегаш хилла, хӀокхара любойнаг, короче, цхьа ца хуьлу, хӀокху пайхамар муха хилла хаза хьожа йогӀуш, зуда уллехь тӀехъеш, цӀа вуьйцуш. ХӀара мел а цхьа даган кӀеда волуш. ХӀокхара и уллехь цхьаъ вацахь, типа наложница ю, дӀанисъян, такхечу вуьйга дӀанисъеш ма хилла кхара. Цунна дукха уллехь махра ма хилла везаш. Шичина, несна, хьанна, хӀетахь нах ма яц уьш. Иштта ма-дарра дийца, ну, ахь цхьа хьийзадеш дуьйцу цхьа. Иза зулам доккху цара. Хийла дешна молланаш боху ца деш меттиг йогӀу-кх церан. Цундела И пайхамар ван деш ца хилла Абу Бакр, Ӏумар бин Хаттаб, тӀе вахийта хьайн зударшка хӀумаш бохуш. ТӀаьхьаваьлла лелаш хилла. Ӏумарс юкъадаьккхина ду-кх, духар дац, бусалбане зударшка духар. Паранжа олу цунах, хӀун олу цунах, хиджаб, то есть, хиджаб. И духар бусалба зударшна юкъадаьккхина дерг Ӏумар бин Хаттаб ву, цхьа Аллах вац, цхьа пайхамар вац. Пайхамаран зударий араховлуш буьйцуш хилла, Аль-Баси олуш яра, собар де лаьа шуна, пуч хир бохуш, пуч цхьа нах бу аьлла, хӀокхарна саза тӀе кхуллар ма йоху, дӀагойту шуна. Пайхамаран зударий араховлуш буьйцуш цхьа кешнаш хилла, чӀогӀа деза кешнаш, уггар беза нах дӀабухкуш берш яц, и кешнаш дохуш. Так. Глава 13. Сахих аль-Бухари хьадис чохь карор ду шуна, вай дуьйцучун бух. Глава 13. Выход женщин из дома по большой нужде, короче. Араховлуш буьйцуш, по большому. Ма-дарра дийцича. 146-й хьадис. Передается со слов Айши, да будет доволен ей Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жены пророка выходили по ночам на Аль-Манаси, обширное открытое место близ кладбища Аль-Баки в Медине. И пайхамарс асхьабаш дӀабухкуш хилла иза меттиг ю шуна. Что же касается Умара, бо, то он часто говорил пророку, ладогӀийша кху къамеле, пайхамаре хьехамаш беш хилла Умар бин Хаттаб вац. Аллахьан лоам метташ, Аллахьан назим. Короче, пайхамарна хууш ца хилла, зударшна тӀе хӀума йохийта еза, ца еза, и Аллахьан хууш ца хилла. Но Умар, короче, сообразить дина, Умар са ларт хӀума доций. ХӀо пайхамаран зударий берзан лелаш хилла шуна, шуна ца хаьа. Просто ойла е, вообще тӀехь цхьа хӀума йоцуш. Голый. Абсолютно. Что же касается Умара, то он часто говорил пророку, заставляя своих жен надевать покрывало, боху. Однако посланник Аллаха не делал этого. Однажды вечером жена пророка Сауд бин Зам, которая была Со мичахь юкъара ваьлла, микрофон дӀайина ма хилла шен, дӀавелли сийлара интернет, связь. Сауд бин Зам аьлча вай. Всё, всё, Аллах реза, вай хӀинца дер ду, юха доьшур цундела, Аллахьан хӀуьттаренна. Так. Сауд бин Зам, которая была высокой женщиной, вышла из дома. А Умар обратился к ней. Буххьена Ӏаш вара. Представь, де, пайхамаран зударий араховлуш меттиг яц, цига дӀа а хӀоьттина, ларбеш Ӏаш. Вышла из дома, и Умар обратился к ней, сказал: «Поистине мы узнали тебя, о Сауда», аьлла, мохь байтина, хӀара ша а вац шуна, кхин масийтта волчу тӀе ду-кх, мы боху. Мы бохуш уже приход тӀе баьхкина. Он сделал это, желая, чтобы было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала. И Аллах действительно ниспослал такой аят, боху. Просто ойла еш, Аллахьан пайхамаран хууш ца хилла, и зударшна тӀе хӀума йохийта еза. ХӀокху Ӏумарна хиъна кху дан деза. Пайхамаран зударий бац, царна кӀелхьара Ӏан веза ша аьлла. ХӀара хӀинца суна хьан а веана, хӀокху цхьа гӀиллакх ву, кхин цхьа нохчий муха хилла, объяснять деш, хӀара. Голубой дракон аьлла, шен позывной йолуш хӀара. Абарг зелен ваьхкинарг вац, церан тӀаьхье ю шуна хӀара. 18 тысяч серебряных ваьхкина ву шуна хӀара, абарг зелен. Цундела юха тӀаккха тӀаьхьа тӀебогӀучаьрга хабар даржийта, дӀакхачийта, вай массаьрга дехар до вай, массаьрга весет до вай. И хӀума цу тӀехь къахьега дезий хаьа суна. Эзар нах 100 нисвелча, масала, доккха ма ду-кх муьлххачу хӀумангахь. Сайн дегӀе деза шуьга массаьрга АллахӀ Делах кхерарца, Делан Элчанна тӀехь вазарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдарца весет до-кх ас. Дуьненан хӀума бахьана долуш, Ӏеха а лой, дин дохкий, дуьненан ризкъ тола а дай, шайн эхарт хӀаллак ма делаш. И аша дохош долуш долу вежаралла дуьне бахьана долуш, аша дохош долуш долу гергарло дуьне бахьана долуш. И мел деза Битва верблюдов олуш йолу движение яц, и еша хьайца нахана. Цара сена бахьана долуш Ӏенош ду, и пайхамар, шу Ӏайшат яц шу нана, бусалбачу нана. Цо и шу педофил яц ша насиловать йина, и дӀакъажинчул тӀаьхьа дуьйна и цӀий Ӏенаш, вовшийн цӀий Ӏенош хьабохуш. И битва верблюдов еша царна мила вогӀу? Голубой дракон. И сен ца йоьшу царна? Нохчаша ма-дарра дӀадовзийта хӀу лелийна пайхамарс, цунна гонах болчу. Аса шена а хууш хир дац дика дӀаьжча. Дера, дера, вай, просто вай царна йоьшур ма ю, царна ладоьгӀу, чу хьан баьхкича, цхьа а проблема яц, вай Ӏамор ду царна бусалба дин. Нохчашна пятница рузбане буьйцу туьйранаш ма дийца. И мел деза ду хьуна аьлчи, ахьа бусалба вешин Делан дуьхьа деш долу зерат дуй? Оцо ялсамане вига тарлуш ву хьо. Ма боккха болх бу иза. Делан дуьхьа хьо везаш волу хьан бусалба ваша вуй? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун ду боху хаьий шуна? Иза афдалул Ӏибадати ва афдалул иймани, ийман Ӏамалш юкъехьа, Ӏибадат юкъехьа уггар дезах долу ийман, уггар деза долуш долу Ӏибадат ду иза. Хьан ийман, хьан Делах тешар, хьан ийман лакхадоккхуш, ахь Далла гергахь деш долу, хьан ийман доха ца дохош, хьан ийман хьан даг чохь чӀагӀдеш йолчу Ӏамалеха уггар чӀогӀа Ӏамал ю аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан Делан дуьхьа болуш болу безам. Хьо реза вацахь, хьо цунна оьгӀаз водахь, Делан дуьхьа бен оьгӀаз ца воьдуш. Делан дуьхьа бен оьгӀаз ца вар хӀун ду хаьий шуна? Хьуна цо цатам бинера аьлла дац хьуна. Дуьненан хӀума бахьана долуш дац хьуна. Эла, кӀентий, разочароваться деза, соответственно, Ӏаш вара со, да, сан иза нохчий лаьцна дац, конкретно там къамел деш таг хир вона бохуш дац, сайн дагахь иштта вара со, дац. ХӀара обычно хьавеана дац, и вай Деле вац кхара вахьа вуьллуш. И вахьа виллийта ницкъ кхочур бацара те, хьадвитийта, и Дела хьадвитахьара аьлла, цаьрга хӀун баккхийнах бара. Дера кхочур бу-кх, варо. Вай хӀинца дуьйна, хӀокхарна экран тӀе а хӀиттош, Дала мукъ лахь, 24 на 7, Дела мила ву, АллахӀ мила ву вуьйцур ву-кх, хӀорш нах ма яц и вийца. ХӀокхахь экран дӀахӀотто вай, хӀокху хьажал. Дела мила ву хӀокху чу дӀахӀоттича хала ма дац, хаьа. Языческий буех вай дайша, короче, олу, кхаьа цхьа хӀумаш олу-кх. ХӀокху хьажа. ХӀокху чеченском языке Дела можно перевести как, хӀокху цхьа иза яздина, хӀокху карарелла. В зависимости от контекста это можно. ХӀокху хьажа Дела да, и цара чу уже хӀу кхоьссина хьовсийша. Селхана еш шолгӀа цара, и сомар дара. ХӀокху хьовсийша. Уже хӀокху чу бойла-кх уьш, представь дой, а просто селхана чу кхоьссина дийцина аьлла. Уже хӀокху и тӀе галлаьххи-кх цара. ХӀокху хьовсийша. ХӀинца хьастагӀа хӀоттинчийн дара яра кху чохь. Ну, ма дац, вай кхидӀа гӀо ду, кхидӀа а ма дуй. ХӀокху кхин а ма хуьлу уьш. ХӀокху хьажал. Дела перевод. Бог. ХӀокху хета? Делан сурт, хӀунда аьлча икона олург ду бо, Делан котам Божья корова олург ду бо, Делан гӀуллакх дар богословие бо, Делан дуьхьа ради Бога бохург ду. Гой, обозначение. Альхамдулиллах ма дац кхузахь цхьана яздина. Это вай нохчийн маттахь вай Дела ву. Это. ХӀокху хӀинца уже представь, хӀокху чу кхоччу-кх уьш уже хӀинца ши де дац шуна шара, и олу шара. Массо а меттехь шайн хирг деш бу-кх уьш. Кстати, и цӀе и чу бойла, чу чохь уже перестановка йина-кх цара. Прикинь, дайша. Добар Дела. Вай хӀинца дело на Чеченском аьлла, хьакардойтур ду хӀитта. Вай и нисъеш гайта шуна? Так. О, цул хьалха дийцинарг хьадийцийта ма деза кхуьнга. Хьовдал. Уьш массо а уьйгахь бохкуш ма буй уьш. А, нисйо-кх. На чеченском языке дело можно перевести как Ӏалашо цӀе язйина уже, намерение, или гӀуллакхаш, дело, работа. Просто представь, дойш, цара мел кегош бо гӀурт хӀинца, итт миллиардами ахча дора вай хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш дойш. ХьастагӀара везачу хенахь тӀаьхьа кхуьуш дага ма догӀу вайн, догӀий? А? ТӀаьхьа кхуьуш ма дара вай, дарий? Хьо чохь иштта дело на чеченском языке, что означает, язйо-кх вай хӀинца, юха и нисъя. Но, хьажал, нисса-м ло, мел нисло я. Фраза «дело на чеченском языке» означает «бог» или «божество». В чеченском слове «дело», «дело» или «дело», гӀалгӀай акцент, «дело», используется для обозначения верховного божества, демиурга в вайнахской мифологии и политотезме, создателя земли и всего живого. Также в современном чеченском языке это слово может использоваться для обозначения единого Бога. Это и нисъян езаш. И декхар тӀехь тӀедуьйжу-кх вайн. Представь, интернет тӀехь кхето езаш, нисъян езаш, лар тӀеяло езаш. Доккха декхар тӀедоьжу-кх вайн. ХӀинца кхидӀа балаболлиг дуьйцур ду вай. Так. До, сразу бунчура ара волуш ву. И нийса вац Делан динехь. Бакъонна тӀе гӀерташ вац иза. Бакъонах дӀахьуьйзина а бохуш, Делан дин бахьана долуш хьо цунна реза ца хилар, иза Делан дуьхьа хьо цунна реза ца хилар, Делан дуьхьа долу хӀума и ду. Ва амма дуьненан хӀума бахьана долуш хьо цунна реза ца хилар, иза Делан дуьхьа дац иза. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен дуьхьа бусалба нахаца гергарло хуьлуьйтийла вай. Шен дуьхьа АллахӀ Дала бусалба нах безар лойла вайна. Дала дуьненан хӀуманах Ӏеха а делла, эхарт доьхкинчарах ма дойла вай. И Абарг Зелимха ваьхкина волу хьайн дайшна беш кхайкхам буй, 18 тысяч серебряников. Ваьхкина хьан дайша именно, стопроцентно, Шахидов. Хьан дайша кхайкхам беш ву, я хьайга беш ву кхайкхам. Это гӀазкхашна кӀелайжина Ӏаш йолу, гӀазкхи зарплатах нохчашна. Уггар боьрша доцу дин дац хӀокху дуьнен тӀе, Ӏарбоша дин и дуьйцуш Ӏаш йолу. Хьо петух, я хьайна кхайкхамаш беш йо, я хьайн вари дайшна беш йо. Доьхкинчарах ма дойла вай. Ша эхарт дезар толийначарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Иштта нохчашна туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу кхара нах. Вот бусалба дине цхьа хӀума ца дийцира цо. Цхьа хӀума. Абсолютно бусалба дин чуьра цхьа хӀума дац, и чохь хойшина Ӏаш болу. Цхьа хӀума ца дийцира иза нах. Дийцан боху, хьан алиш, цхьа меттиг яьккхиш цо бусалба дин чуьра хӀума. XX цӀе микрофон, и цунна гинчу тӀе ду цуьнга. Вистхилийта аьлла, хӀун гина те цунна цо бусалба динера хӀума дуьйцуш? Шахидов, хьо ма вац? Голубой дракон. Алло, 29. Связи вала? Я, позывной хӀунда йохуьйтина а дийца, гигитте вочу позывной хьаелла. Хьалха тӀеяшо цӀе тухуш хилла ма вац и дракон, хӀунда аьлла цо? Цо Египтехь хилчарна дика хаьа хьуна кхунца доьшуш хилчарна. Соьга досконально дийцина, сан маста яц, нехан сакхаш дийца. Админ шена хуур ду-кх. Ца вац. Вистхилла. Ӏели Сани Ӏайшвара, чӀогӀа мостагӀа хӀунда лаьцна хила ду, хьан? Хьайн верси ала. И ду, цхьана оцу пустынехь цхьа гучуяьлла цхьа движение яцара цуьнан. И цхьа виъ свидетель. Гучуяьлла ма ала, хӀинца гой хьайгара, хьайгара хӀумаш ма дийца. Отлить до йогӀана, я до цхьа браслет охьавеш йисана, гой сразу. ТӀе хьайгара хӀума хӀума. Короче, цигахь и движение хиллачу хенахь, пророк советоваться деш хилла. Ӏелица, цхьа кхин шиъ вара моьтту суна цаьрца, ша хӀун де оцу ситуацехь аьлла. Ӏелас, короче, хьан эрна корта кега а ца беш, развестись де цуьнца аьлла хилла цуьнга. Насам Ӏелас нис аьлла цунна старый педофилица Ӏа чу лаьа. Яло хьай, короче, иштта кегийчаьрца хьайн садаӀа аьлла цо цхьа жимачуьнга. Пророке аьлла, пророкас хаьттина Ӏелига, уьш Ӏелас дӀадита, дӀайита, дӀайита аьлла, тӀаккха и хӀунда аьлла аьлла. Короче, йозан мостагӀа лаьцна хилла цуьнца цхьа. Вай, ахьа хӀун дуьйцу, уггар жиманиг дӀа муха йогӀу, тхьара цунах реклама етташ лелла хир ма вара. Иштта долу шиъ насуьйга бохуш. ДӀа ца йогӀу, йогӀу, аят доссийна, дӀа ца йогӀу, оццул йогӀу. Албуракъ, хӀара хӀун ду хаьий хьуна? Къаннера бабушкига маре йогӀана, короче, шен уггар хаза хан яц. Иза ахчанца цхьара чохь хьехамаш беш ву нохчашна, дуьненан бахамаш тӀехула Ӏеха ма лелаш, бохуш, хетий? ХӀара котам яц хӀокхо юьйцуш йолу пайхамар. Именно дуьненан бахам тӀехула къаннера бабушкига маре йогӀана, цунна лай а хилла, унижаться а деш, оскорбляться, иза котам хилла лелла ма яра, и шен ша йолу ненависть яц, и полностью мел йолу зударшна дӀа чу а тоьхна дӀаяхана-кх, вообще презрение хилла зударий, вообще бӀаьргахь баккха безаш ца хилла цунна, иза хадисча, короче, дӀахоьцуш ма ца хиллера. И дийна йолчу Чена хьокхунара, короче, пайхамар вообще яьхьна яц гӀийкъ аьлла, кхунна цхьа зударий безий, кхунна дуьхьал кхеттарг дӀанисъян мегий, кариънарг дӀанисъян мегий, возьми меня аьлларг мегий, иштта дог мегий, ден йиша йоӀ мегий бохуш, аьлча кхоьхьуьйтуш ца хилла кхунна, алло, 29-й, хадисча яц, и до того боьрша хӀума хилла-кх, АллахӀ, пайхамар кхоьруш нир оьхуш хилла-кх цу хадисчах. Представь де. И ду кхузахь дерг. Обиженный, опущенный, чмо ю хӀара. ХӀинца вайн тӀехӀоттинарг муха ю, самый цхьа униженный, обиженный, цхьа конченнарг хӀоттайо-кх вайн тӀе гӀазкхаша. И хӀунда хӀоттош ю, цу нохчашна юкъахь корта хьалатаӀо ца еш лелларг яц, цуьнга кара специально луш ю власть вайн тӀехь дечиг даккхийта. ХӀара ублюдок, хӀокху пайхамар ю иштта, музаммам ю бохуш, шаьш Ӏарбаш да, дӀаяьлла хӀокхуьнан котам бохуш. Лийча музаммам ма яц, сан Мухьаммад ма йий бохуш, хе, йистхила ца яхьаш, царна юкъара цӀера эккхина, кӀордайна, балийна. ХӀара нохчаша эккхор ма яра, я дӀакъажор яра. ХӀета хӀара къамелаш нохчаша шайна юкъахь дойтур ма дацара. Ӏарбаша ца дайтина, Ӏарбаша и цӀоган кӀел мера а тоьхна, эккхина ма яра шайн махкара. ХӀара еддо кефирша хачича дӀалечкъана Ӏийна, царна такие йина, цигахь царна мотт хьаяккхина, хӀокху хьаяьккхина, хӀокху Европе хьаяьккхинчара муха хьоькху кефиршара границехь чуйогӀучу, елха а йоьлхий, унижаться а дой, чуйогӀу, юха чу са ма деана, мичахь ю шу, йойур ю хӀинца тхо, хӀинца маьхьди ву вогӀуш, оха хӀинца шу насиловать дийр ду бохуш. ХӀинца и аят дац, 4 сура, 24 аят. И ча дин чохь делла, и аята кефиршка дийца ца баьхьарш, вайга цу аято бахахь, шу зударий а бийр бу оха насиловать, шу реза дацахь олуш. Нах, оха чохь хазийта запись йолуш ма ю вайгахь. Специально записать йина ю-кх ас и лично. Шу зударий, шу а дийр ду насиловать, шу цу аятана реза дацахь бохуш, вайга къамелаш до кхара, но иза кефиршка аьлла-м ца баьхьарш и. Тхуна магадина тхо АллахӀо шу зударий насиловать бан. Кефиршка аьлла ша боьрша таг волчо. Ша таг йолчо аьлла, хӀара хӀинца хьехам беш йолу хӀара котам яц хӀара, Голубой дракон яц до цӀахь йолу хуй, Шахидов яц. Обарг Зелим ваьккхина волчун тӀаьхье вара. 18-й серебряный ваьккхина вокхун дайша Обарг Зелим вуй и. ХӀара дӀа а хӀоьттина, нохчашна цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, цхьа хӀун аьлла, вежаралла бохуш, цхьа хӀуманаш юьйцуш ву. Бусалба динехь вежаралла муха хила дийца деза дезаш ма ву, но дуьненан къамел деш ву и чу чохь. 60 лет дина Ӏамал дӀа ма йолу дуьненан къамел дечу маьждиг чохь. Дера йолу-кх. Суна хезарг даим и дара чу чохь, вообще дуьненан къамел дан мегаш дац бохуш. Иштта, короче, хьабохуш бу кхуьра шайн гарза олла, и олла йиш йолччохь гарза олу кхара, йиш йолччохь тӀетаӀа йоккху кхара шайн пайхамарш санна. Мушрикашкара, муртадашкара. Интересно, хӀума ала аса, тема долу гена аьлла. Ӏайшат яц цо, уггар дукха хьадисаш цо, цуьнгара хӀунда ду хаьий хьуна, после Абу Хурайра ду те цуьнан, ну, дукха хьадисаш ду Ӏайшегара. Цуьнгара муха дац, цунна гӀаш йо корта а биллина, цунна и важа денош долчу хенахь Къуръан доьшуш ца Ӏийнара? 10 шарахь ваьхна цуьнца, цул тӀаьхьа Ӏайшат мел яьхна хаьий хьуна? У неё столько времени было, чтобы всё это сочинить. 62, где-то 65 шо кхаччалц яьхна. Дукха иштта, дукха сен яхам хаьа суна. ХӀокху мила ву, Албура. И иццал дукха сен яхам хаьа суна. ХӀокхо юьстах йогӀуш хилла шеца, хӀокхо дӀайогӀанера, педофило ша пайхамар ю бохуш лелаш хилла ублюдок. Аллахе 20%, шен 20%, бусалба дин 20%, сразу 60 юьстах йоккхуш ма хилли, любой трофей тӀе. И дӀакхаьчча кхокхунга, тохха диканиг я юуш, шен дуьйна хазавелларг вац, и хьа а валош, шен Ӏийна, цундела закон дика я хене яьлла кхин. Хаза до Клеопатра санна шуьри чохь ваннаш принять деш, садаӀа хир ду вай Ӏайшас, полный оторваться деш, хӀара ублюдок дӀа а къажина. 18 лет, расцвет сил, пайхамар ша дерг муха дан деза Ӏамин, такие муха ян еза а кхета. Ша долу хӀума кху Ӏамадина кхунна. Полный расцвете сил, шорта миллиардами долларов ахча карадеана, деши, дети, пальмовое поле, ва Албура, там сотнями тысяч голов лайш карабаьхкина бесплатно бацо. ХӀуда и муха, им 600 лет ца ехаш дика Ӏийна. Кхин цхьа интересный вопрос дара, хьалха связь дан ца яла. Дика хеза, хӀинца дика хеза. Делан дара, сан телефон сийна цӀе ялам кхуьуш, чохь са дац сан тӀаьхьара. ХӀокхо хӀара гӀурт кийваш сайда. Вай нохчийн къам Нохь-пайхамарийн тӀаьхьенах ду бохуш болу нах бац. И муьлххачу тахтахь хьадевлла ду боху те цара? Симмий, Хаммий, Иерафий, кхоъ хилла-кх царна. И хаьттича муьлххачу хьадевлла аьлча, цхьанне ответ. Да, это доц жоп ду цигахь. Ша жуьгти ду ала дезаш ду кхин цунна, в любом случае, и къамел деш вац. Жуьгти ву ша ала деза цунна. Ткъа бисина болу нах хьенан тӀаьхьенах бу аьлча, тӀаккха хӀума ца олу цара. Ӏийса, хьо вуй жуьгти? Ӏийса, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Ӏийса Нохь-пайхамаран тӀаьхьенах вац, Адаман тӀаьхьенах ву. Инцести кӀант вуй? Ма, иштта хала хетар ду цунна. Зом вац цунна хала хетар тӀехь. Ма-дарра боху аса. Инцести кӀант ву ша. Дела, нохча мотт буьйцу дуьйцур дац, со тӀе кхочуш, суна хезча. Ма зун. Нохча ву бохуш, и къамел. Со реза вац Адам Хьава тӀехь и хӀу къамел. Инцест бераш ду вай бохуш, нохчашна эхь ма ду и дийца. Ца хаьа алар волий ду, ца хаьа, ца хаьа, со и кхетам цига кхаччалц сан бух бац хьабало, суна ца хаьа. И гӀоле дац шена ца хуург, ца хаьа аьлла, шен цӀога а ца дойуш, Ӏа тӀара. Оццул кхетам вай Дала ца белла-кх вайна, цу хӀуманна тӀехь кхиъал дац, цо цхьана цундела тептарш хӀума а дайтина, да, и кхетам ца белла-кх цо вайна. Вай и хӀума довзалц, хӀара ша кхоьллина хӀума адамийн хьесапехь доций, шайн адамийн хьесапехь кего ца оьший, иза-м хаийтина иза вай Дала, ша кхоьллина. Варо, ца хуург ца хаьа алар, эхь ма дац, дац? Вай суьйга хаьттича-м, да, муьлхачу динехь тӀедиллина а ду иза, ца хуург ца хаьара. ХӀокхара ала йиш яц боху, аха, боху, Адам Хьава хьадуьйла ду ала дезаш ду боху. А? Ду. Дера дац нохчичунна. И цхьа сознательно ду те церан иза, хьажа, дешна нах хилча дац, и цхьа умный хилча дац, болниш хилча, мел йолу Ӏуьргахь дешна а хилча дац, и мел долу къуръанаш, жайнаш девзаш хилча дац. И хӀума ца хуийла ма дац царна, Дела хӀун дан вуьйцуш ву иза наха? А? И вийца йиш ма яц церан. Дела бохуш, и къамел дан вообще цхьа а агӀо ма яц церан, оццул дешна нах бац уьш. Царна муха ца хаьа, цуьнан цӀе яккха ца оьшу, язычник вуй. Дела да хаьа царна, варо, дукха дика. Просто нохча бац, и Дела бохуш, и подмена еш, хӀинца а полный нохча Ӏехабелла боцу, прекрасно не осознают, цундела вуьйцуш ву-кх. Вуьшта вообще Делах безаш ма бац уьш. Я Делах тешаш ма бац уьш. Я цу Аллахах тешаш ма бац уьш. Вообще цхьанний динехь ма бац уьш. Просто нохчашна еш такие ю-кх. Вай бакъ волу, вай тешаш волу Дела вуй, цуьнца царна Ӏеха а деш, Аллахе хӀумаш дуьйцуш бу-кх. Аллахо бохушиг ца олу, ца олу вахаро, Дала ма боху вайга. Хазарий хьуна цо, цхьа Ӏаз цо Аллахе цӀе йоккхуш хазарий хьуна цо маьждиг чохь? Шо тӀе тухуш цхьа Дела аьлла, тӀе туьйхира цо иза. Ну, и Дела ву-кх вайн, и 100 лет назад а Дела ву вайн вуьйцуш, хӀокхара шайн Аллах тӀе а хӀоьттина, дӀа чекх ца бовлуш дац. Дела цӀе а йохуш лела йиш яцара церан, тӀаккха и церан дац хьалха дуьйна хитрость, шадерг мегаш ду-кх церан, хьайн хитрость лелае, дуй. Аллах ма ву-кх хӀара, Аллахо ма боху, я наилучший из хитрецов боху, представь, Дела ву-кх хӀара хитрец. Представь, де варо. Хитрить деш, хитрить дан дезаш волу Дела хӀун Дела ву? Ойла йо, кхеран Аллахо ма боху, я наилучший из хитрецов. Али, лай, ма таши уьш ду уьш. И дика ду-кх вай, хӀинца цхьа вай, цхьа истори хӀума кего яьккхича дац. Эс тӀехь у нас нету такого, дац, баккхийчара, кхечара, и Дела вац хӀинца вай волу. Вай Дела ву иза, де ду, цуьнан эла ву иза, главный ву-кх вай иза, дац. И адамийн хьесапехь дийцарш Вахархо, дац. Варо, хьан тхайдийр вала, гечдела, гечдела, варо. Дела ма хитрый цхьогал ду хьо, дан олуш хазарий хьуна хийлаз, хитрый жӀаьла ду хьо, хитрый цхьогал. Иштта хаза ца хетара-кх вай, кегий долчу цхьа хитринаг вац, цхьа Ӏехо ма-дарра ца дуьйцуш верг олу цунах, вай цӀе ма дарий, вай лечкъо хӀума а дац, вай дог цӀанхала везаш вара-кх нохчий. ТӀаккха и цхьа юкъахь иштта цхьа жук ца йолу цхьа хитрый. Де ма хитрый жук ю хьо, ма хитрый цхьогал ду хьо, ма хитрый лиса алар-кх и. А хӀокхеран представь, Аллах ву, я наилучший из хитрецов бохуш, трон тӀехь хиъна Ӏаш. Прикинь, варо. Хитрый, подлый, варвар, и чу дохуш ма ду, и дош дац, вообще Дела царна. отношение йолуш, ворхӀ-3, мерзкий, цу юкъа догӀуш, вообще дика качество ма яц и. ХӀокхеран, представь де, хӀокхеран Аллахе качество ю-кх 13. Просто ойла ехьа цунна. Ойла яр хӀума дац и Аллахе хӀума, и хитреш, нитреш, и шайга тӀелаца болуш. ТӀаккха и цхьа гӀазкхи маттахь ца ала. Попёрло нам. Суна тӀаккха ойла дийза ца. Попёрло нам. Ну, факт, это, вай нохчийн хьесапехь и Дела цхьа адам санна вац вай иза. Цхьа шадерг кхоьллина а ву, цхьа адамийн хьесапехь а вац вай иза, вуьйцуш, олуш а, дуьйцуш долу хӀумаш а, цхьа мел хуьлу цхьа дийцарш, тайп-тайпана, бес-бесара алар, лелар, иза Делаца еш йолу чӀагӀонаш, цхьа Делаца связанный долу хӀума цхьа адамийн хьесапехь дац-кх вай иза, дац. Ай, бусалба дине иштта ду-кх иза. Цхьа адамийн хьесапехь ду-кх церан иза, цхьа адамо динчу санна, цхьа адамо, цхьа секс а цунна оьшуш ю, важа а оьшуш ду, хитрить дан а оьшу цунна, ахча а оьшу цунна. Цхьа адамийн хьесапехь ву-кх церан и АллахӀ. Цхьа тамашийна ву-кх и. Непонятно. И цӀарца дуй баар, чӀогӀа Дала кхоьллина цӀарора олий, чӀагӀо юра, и чӀогӀа, и нагахь санна и харцо ма алара, ма ала олий. Дала хьакхоьллина цӀарца, и цӀарца дуй бу аса олий, и уггар чӀогӀа чӀагӀо яра-кх, суна хезча яра-кх, со хьалакхуьуш яра. Иза Дала хьакхоьллина цӀарора олий, чӀагӀо юра-кх. Представь де, огнём касса деш дара-кх вай. Дала хьакхоьллина цӀарора олий. А хӀокхеран АллахӀе муха хуьлу те? ХӀокхеран АллахӀо именно адаман дуьхьал даьккхина. Иблис дац, и ма дуй баа мега те бусалба нахана? Представь де, дуьнен тӀе ша хьан мел кхоьллина долу адам дац, цунна дуьхьал даьккхина долу иблис дуй, цуьнца дуй баа мега те бусалба нахана? Алло, бусалба нах буй йоцуш ван, цӀарца дуй баа мегий бусалба стагана? АллахӀо иблис цӀарах кхоьллина ма дуй? Хьуна хӀара дуьне чекхдаллалц хьоьга галбахалуш берш хьуна буьтур бу ша ма аьллий, АллахӀо чӀагӀо ма йий, ахь галбаьхнарш хьан бу хьуна аьлла. Аса бусалба стагана мегий, ас чӀагӀо, иза Дала хьакхоьллина цӀарца чӀагӀо йо-кх ас аьлла, дуй баа мегий бусалба стагана? ТӀаккха Делан вийцар кхара ба. Халиф, тӀаккха выходит, и Дала кхоьллина иблис вара аьлла, чӀагӀо ян йиш ю кхахь, хӀунда аьлча цӀерах кхоьллина дуй иза? Дуй? Ю, ю, варо, Делан дуьхьа ю, цӀена бакъ ду. А хӀорш ду иблисах бераш ма бац, варо, вай-м цӀарах деш, цу Дала кхоьллина делахь, цу иблисах даш дезаш ду вай, ну, вайга Дала кхоьллина иблис ду бохуш, вайга ца дийцина. Это, цо кхоьллина делахь, цу иблисаца ларам хила ма беза. ХӀинца суна, со жима ву, суна баккхийчара дуьйцуш дац. Дала кхоьллина ду хьуна ша долу хӀума дац. Ассаламу алейкум. Ас маситтаза дийцина иза. И шайтӀа делахь, и иблис делахь, Дала кхоьллина ду хьуна иза. Юкъаметтиг латтий бохуш дац. Иштта хьехамаш бина, хӀинца тӀаьхьара бина бу иза, хьехамаш суна. ТӀаккха цул хьалха, цул хьалха, цул хьалха кхечу агӀор хир ду иза, хӀинца хӀокху чу деана шайн бусалба дин ду бохуш хехь. ХӀетте а бина-кх суна и хьехамаш бац уьш. Дала кхоьллина ду хьуна и иблис делахь, и шайтӀа делахь, цуьнан царна юкъаметтиг лелаелахь. Дала юьту я йиш яц хьуна, нагахь санна Делах тешаш валахь, Дала кхоьллина долу хӀума и шайтӀа делахь, иблис делахь, цуьнан ларам бан безаш вац хьо. Юкъаметтиг латто еза-кх ахь цуьнца цхьаьна. Ну, признать дан дезаш ду-кх и Дала кхоьллина ду хӀара хӀума. ТӀаккха Дала кхоьллина хилчи, ас и признать ца дахь, со Делах тешаш вац аьлла, хаа деза цунна ша Делах тешаш воцург. Цо и кхоьллина ду, цо кхоьллина долу хӀуманна тӀалам ца беш, и муха лелар ву? Юкъаметтиг латто еза-кх цуьнан, ларвала хаа деза цунна, муха лела веза хаа деза цунна, эцу юкъаметтиг юха цо лело езаш яц, дера юха. ГӀазкхи валахь, и муьжги валахь, хьан мостагӀа валахь, какая разница? Муьлххачуьнца Да, Аллахо-м ца боху, варо. Аллахо и ца боху, Аллахо и хьо санна долу, кхоьллина долу адам дац. Церан зударий буй, хьо волу иза Аллахе динехь бацара, церан зударий насиловать бан ма доккху. А представь, бакъ дицо. Страшно хӀума ду хӀара. И бала цхьа адам хьесапехь представлять вой, да, цхьа сексуальный маньяк, цхьа хӀун, цхьа и хӀумаш дезаш, и хӀумаш дезаш, цхьа адаман дезаш долу хӀумаш дац, уьш дезаш, иштта представить воккху цара иза хьавийцарехь дац, иштта веш ву-кх и. Вай Деле-м вац иштта представлять веш, вайн иштта вийцина вац иза, дац. Цхьа маньяк вац иза, цхьа иза дац, ша дерг кхоьллинарг ву иза, тӀаккха ларам бан безий хаьа вайна, муха лела деза хаьа вайна, цхьа тептарш доцушехь, цхьа эвлаяаш, пайхамарш боцушехь, ца хаьа вайна, дера хаьа. Дера хаьа, варо, цхьа аят ца даийтинчехь, нехан зударшна тӀекхийда ца мега-м хаьа вайна. Борш доций, Далла хьалха юьхькӀам хир боций-м хаьа вайна, дера хаьа. Ахь ша кхоьллина долу хӀуманна хьо харцо лелош валахь, юьхькӀам хир боций ца хууш ма вай нохчий, эти ма хаьа нохчий. I begin by incinerating the Дала хьалха кхоьллина долу хӀуманна пусар муха дан деза, ларам муха бан беза, а цара эцу молланаш, вукху молланаш, массаьрга гуттар а эцу чохь дуьйцуш ду лайш, лайш бо. Далла хӀун оьшу лайш юха-юха, юха-юха ала дезаш хуьлу иза. ХӀун оьшу цунна лайш, цунна гӀорта волуш еза, кхоьллина долу хӀуманна ларам бан, пусар дайта. Цу тӀехь цхьа нахана кхечунна ша кхоьллина долу хӀуманна дӀагайта, хӀара ша кхоьллинарг ларам болуш хӀума ду шуна аьлла дац. Вай баккхийчара ма-аллара дац, вай гӀорта волуш ю цуьнан. ХӀунда ю вай гӀорта волуш? Ша кхоьллина долу хӀума лардан кхоьллина ду цо вай. Цундела вайна иштта маслаӀате лела хаьа вайн, нийсоца лела хаьа вайн. ТӀаккха и ша кхоьллина долу хӀуманна пусар дайта, иштта кхоьллина цуьнан гӀорта волуш ю вай, цкъа а хир дац лайш. Шена мел беза лайш кхуллур болуш ву иза, и Дела иштта вац вайна, и Дела суна иштта вийцина ву-кх и, ткъа массарна вийцина аьлла хета суна и сайн хенара болчарна. ТӀаккха сол баккхийнаш, царна, тӀаккха кхин а баккхийчарна, кхин а баккхийчарна мел дийцина хир ду иза, дац? ТӀаккха мел чӀогӀа хир ду вай, развитый мел хилла хир ду вай. Вайга хьакхаьчнарг а тахана цӀена хилча, эцу АллахӀина хьалха цӀена хилча вай хӀума. ТӀаккха селхана томар мел чӀогӀа хилла хир ду. Тахана вайна хьакхаьчча, хӀетте а ду-кх вайна иза, дац, доьхна лелла ду вай 800 шарахь. Не то что 800, 400 шарахь доьхна лелла ду-кх вай дӀакхуьйсуш. ХӀетте а дисна-кх вайгахь и адамал, и Дела бохуш долу хӀума. Тахана вай чохь долу бераш а дац, Делан дуьхьа бохуш дуй бу уьш Ӏаш. А? ТӀаккха и ша долу хӀума дац, харцо йолуш ду вай, дера дац. Я ца ду Йолу нир яцара кхара. И хӀинца дӀаетташ ю кхара. И ца дало кхаьрга сломать, и нохчалла железобетонна хилла кхи варо. Вай даккхийдеш. Цундела миччи дӀакхаьччи дац даккхийдеш, эс хӀума дац, дийца а йиш йолуш, ала а йиш йолуш, цхьанне дийнахь хьалха юьхьӀаьржа а ца хуьйтуш. Цхьа оьгӀаз долуш, эс хӀуманна тӀехь а дац, вешан нохчий хилар, вешан Дела хилар, и тешалла дар, Делах тешар муха хила деза, муха ду а хууш дац, даккхийдеш, тахана хӀокху хене девлла, хьадогӀуш дац вай. Я американец валахь, англичанец валахь, я япон валахь, я Ӏарбо валахь, милла валахь, хьанна хьалха юьхькӀам болуш, вешан агӀо хила а хила, хьадогӀуш нах дац вай. Дера ду. ТӀаккха кхидӀа иштта дӀадахчахьана хӀун хир дара вайна, вониг? Цхьа хӀума хир ду кхехь, вай декъаделла а делла, барт бац, Делах тешар дӀа а теттина, до цхьа Ӏарбойн хӀума хьа а лаьцна лелаш ду, цундела хӀун юьхькӀам хуьлуш бу вайна? Вовшийн тӀаьхьа а ца кхуьу вай, оьгӀаз а девлла, вай хӀара баганаш а етта вай оха чохь, чам боцу. Моьттур ду, и хийцалур долуш ду. Далур долуш дац иза. Всё равно дац. Дика ду, вай вешан вийца, Деле а волуш дац, цунах тешар а долуш. Цхьанне дена хьалха юьхь хаьржа а ца хеташ, я теш баьхке а ца хеташ дац, юьхь кӀам болуш, хьадогӀуш долуш. Дика ду-кх иза. Делан къинхетам боккха бу-кх. Ӏийса, ахь хӀун эр дара? ХӀинца АллахӀ Деле цхьа уммат лелаш вуй Ӏийса? Волчун цхьаъ ву. Нохчий Дала боху тӀаккха, кариъна зуда дӀанисъе аьлла, цхьа аят дуй Дала даийтина? Ай, коьртаца ойла е ма боху цундела. Коьртаца ойла е ца боху, АллахӀо хьадеана долу аят тӀехь ойла е езаш яц. Наоборот, бусалба динехь логика, это харам боху коьртаца ойла е. ХӀун дуьйцуш ву хьо? Хьарам ю хаьа коьртаца ойла яр. Нагахь бусалба дине важно хӀун ду, Ӏийса? Следование. Кхераме жайнаш ду. Со бусалба дин. Просто Европехь суна дахам хӀунда дац, а? Шу суна тӀекхача йиш яц, Ӏийса, Европехь. Цунна дац шу дахам. Даже АллахӀе ницкъ бац со сацо Европехь волчун. Представьте, АллахӀ тӀе ца кхачало суна. ТӀаккха бусалба дин нир йолу со Европехь волчу. АллахӀе дахам ма дац суна. Халиф, эццал гена ма вала, эццал гена ма вала. Гена ца волу со, аса доӀа де АллахӀе. ДоӀа де АллахӀе, микрофон дӀахаде. АллахӀе доӀа де, микрофон дӀахаде аьлла. Ӏийса, нохчий иштта теша болу Дала аьллий те, иштта карабаьхкина зударий насиловать бе аьлла, цхьа хӀума дуй нохчаша дуьйцуш? Ӏарбой тешаш волу АллахӀо хӀокху аятан аят ду, экран тӀе дӀахӀотто, иза нохчий тешаш болу Дала иштта карабаьхкина лулахой зударий. Дела, микрофон дӀахадийна те моьтту суна хӀинца. Хезаш вац. АллахӀ хир ву связи ваьлла. Охьавоссина. Шаьш бохучу треть ночи, Ӏийса, треть ночи на первое небо охьавогӀуш хилча, и охьавеанчохь уже Ӏаш вуй, кхин дӀа а ца воьдуш, хӀунда дуьне горга ма дуй вайн, уже хаа ма хаьа. ДӀаваха йиш ма яц цунна, массанхьа треть ночи, иштта цхьана а вон треть ночи йолчу вукхана де ду. Иштта постоянно крутиться деш, первое небо тӀехь вуй. Халиф, хьо тӀаьхьакхуьур вац цхьа де. Со тӀаьхьакхуьур ву, хьажа, АллахӀо, собар, собар дел, собар дел, собар дел. АллахӀо ша треть ладогӀа, ма доккха хӀума ду, АллахӀ вуьйцучу хенахь ла ма ца дугӀуш. АллахӀо ша треть ночи на первое небо спускаться дан бохуш. Маликашах, канцелярех, администрацех ца теша. Ша ладогӀал и первое небо тӀе охьавогӀу. Хорошо. Охьавеана. И дӀаваха вариант дийцина тӀаккха, хӀокху дуьнен тӀехь треть ночи йоцуш хан некъ ма яц, цара горга ма ду аса. Что, цхьа жима коьрта хӀума йистина, шарик, 29-й, хьекъал хӀума йоцуш. Эццал чӀогӀа объяснять дан оьшуш ма дац, суна хаа ма. Агрессировать дан ца оьшу кхузахь хьоьга юьйцу простой логика ю. Дуьнен тӀехь треть ночи йоцуш хан яц боху хьоьга хӀинца ас. Сан къамелан бала бу. Сан тӀаккха хьабарде, хьан АллахӀо ша треть ночи первое небо тӀе охьавогӀуш ву боху шен лайшка ладогӀа. ХӀан, охьавеаний, ицце Ӏаш вуй, кхин дӀа а ца воьдуш. Микрофон тӀетаӀа йогӀу иза. Хаттар таӀе. ХӀун ала деза боху иза, кураторо, хӀун ала боху? Со ойла еш вара, хьо Нохчийчуьра больница. Ойла кхузахь хӀума дан а дац, ладогӀа, алло, дац, девятый, ладогӀа. Дуьне горга ду. Треть ночи дуьнен тӀехь йоцуш, Вообще, за всё существование планеты Земля я яц. Треть ночи йоцуш хан я яц. АллахӀо ша треть ночи шен лайшка ладогӀа, охьавогӀу боху. Охьавеана и, ядрена корень, ас охьавеана хуьлийта шен трон тӀера охьавоьссина, наконец-то, и шен пятая точка бац, кӀегга а ма беза шу АллахӀе. ХӀунда аьлча хена Ӏаш ма ву и трон тӀехь. И хьала а гӀаттабина, охьавеана и Ӏийса. Первый небат охьавеана, и охьавеанче кхин дӀа а ца воьдуш Ӏаш вуй и первый небат тӀехь боху ас вайга, хаттар ду сан. Соьга хӀун дан веш вац, со деш стаг вац аьлла ас. Ва хьо деш хила везаш вац, эй. Хьо деш, ахь хӀун дан дезаш ду хьуна? Ас хӀинца картинкаш дохкуш объяснить до хьуна, ла. Делли ас иза, рисунки чу а вале. Горг дуьне до со. Хьажа, абарде, ас горг дуьне дуьллу хьуна цу тӀехь, Ӏийса. Юха ас хьуна постоянно треть ночи яц цу дуьнен тӀе дӀайоьдуш и гойту. Юха хьан АллахӀ гойту ас седьмой небо тӀера, охьавуш, первый небо тӀера. Хьала гӀатта. ЛадогӀа, ладогӀа. Хьан трон тӀера охьа а воьссина, хьан АллахӀ гойту ас хьуна первый небо тӀе охьавеана. Первый небо тӀе охьавеанчохь вис везаш хуьлий? Марша вогӀу, марша вогӀу. И цхьа жуьгтийн шайхул-исламо санна, иштта цхьа минбар тӀе хьала а ваьлла, юха иштта каждая треть ночь ша кху минбар тӀера охьа ма воссара, охьа вусс бохуш, оцу маьждиг чохь хьехам беш нахана иштта дӀа а гойтуш, охьа вуш видео йоккхуш, иштта дӀагойту вариант яц. ХӀаьта дӀа, цхьаъ ца къарлуш волу, 1 миллиард, ах миллиард, акхарой. Хьо муха кхетар ву? Ӏийса, хьо вообще кхеташ вуй хьайга дуьйцучунах? Дуьне горга ду. Дуьнен тӀехь хӀара Дала, хӀара хьакхоьллачхьана дуьйна треть ночи йоцуш, вообще никогда не было ни одного момента. Цхьа а момент хилла яц хӀара кхоьллачхьана. Хорошо, мы зафиксировали. АллахӀо ша Къуръан чохь треть ночи охьавогӀу боху, шен лайшка ладогӀа. Канцелярехь, администрацехь теша а ца теша, маликаш цара. Охьавеана и. Юха дӀаваха йиш йий цуьнан тӀаккха, Ӏийса? Треть ночи охьа вис ца везий, постоянно первый небо тӀехь вуй, я дӀавахана? Хьо, например, Делан лай ма вац, хьо волчу вор вац. Со, да, я со Делан да, цхьанний лай вац со. Нагахь санна, нохчий цхьана кхетамехь со Делан лай ву аьлла бохуш, къамел суна хезий, со и къобал деш вац, хӀунда аьлча со лай вац, Ӏийса, со адам маьрша кхоьллина Дала волу дуьнен тӀехь маьрша ваха. Ас и признать дийр дац, лай бохуш долу къамел, нохчи бохуш долу къамел, уже цхьаьна догӀуш ши къамел дац и шиъ. КхидӀа дийца? КхидӀа, хӀун дуьйцур ду хьоьга? КхидӀа, не, ни хрена, хӀинца Ӏийса, со лай вац аьлла, хӀинца кхидӀа соьга дийца хӀума дац, ха дац и? А, и дац, цунна тӀекхаьчна дуьйна дӀа хьуна дарба. Эй, ваша, со вац боху, я Дели а вац со лай, я АллахӀи а вац, я Кришни а вац, я Будди а вац, я Ӏийса а вац. Цара со лай ву бохий, ас дӀаделла-кх царна тӀера. Со вац цхьанний лай. Алло. Ӏийса, маьрша ву. Цунна жуьгти жин даьлла цунна чу. Цара чо цунна чӀогӀа энерги хуьлийла дац, жуьгти жинаш кхаьчна. Дуки, представь де, Дуки, хӀинца ахь хьо лай вац олий, хьоьга кхин дийца хӀума дац, Ӏийса, и муха хета? Муха, со тешар вац. Со тешар вац, Ӏийса, аса иштта аьлла до аьлча. Вай ша теша вац. Дика хан ю мац вана, кху чарна борчу йолчу. А ден да таппара, теша ца теша. Дера ма Ӏекха сон таппале, Ӏад Ӏийса. Де, да, барде, аш, барде, та, шу Ӏаш дуй таппале, Ӏаш, со, барде, са йиша, са йиша, са да, нана, са вежарий, са дехой, са ненахой, са тунтхой, Ӏад буч буй, аш таппале, шай чу вел, шай чохь дийча, Ӏаш ю шу котамаш. О, Ӏад буч буй, ша бу. А, на, барде, да, маьждигаш какого хрена динаш? Са барде, Собар де, 1500, цхьа предприятие. Собар де, дуьйцу ладугӀа. Шу Ӏад Ӏаш хилча, какого хрена тхуна телевизор чохь, интернет чохь, хьайилча холодильник чохь, унитаз чохь, ва иту чохь, массо а хьуьргахь, короче, ара дин хуьлу хьуьжарш йина. Какого хрена дуьйцуш ду аша тхуна? Агрессор. И дешан дуьйцуш ду и. Ху ю? Ху ю? Ху бара, Ӏайса? И дин дезаш буй, царна дуьйцуш ду и. Да, дин дезаш цхьа да вац, хьо ма вац и тӀелоцуш. Аллахи кхо, абаде, Аллахи кхо аят тӀе хӀунда ца лоцу, собар де, аса хӀинца доьшу Аллахи кхо аят. Хьо хӀун деш Ӏаш ву, Российский Федерацин закон йолчу метте хиъна, суна дин дезачарна дуьйцуш ду оха бохуш, цӀога а дойуш. Хьо хьажа, Аллахо хӀун боху хаьий хьо санначарах? Шуна хӀорана, иштта чу массаза йогӀу, я сборник, я сен Томсо Лубянский ю шу, брат, а бусал бош. И цунах, сборник йийр ю ас, собар де. Или воняет под носом. Собар де, собар де, Ӏайса. Хьо хӀун деш ву, хьо хьажа, хьо хӀун деш ву, по-русски закон долчу хиъна, хьо вообще хьан хӀун бакъо ю цигахь, хьо хьажа. Собар де, собар де. Да, давай, Аллахе, чу кега, вообще тӀе а хьокхуш воцуш волу, хьо бусал. Сура 3, сура 3, семейство Имрана. Хьо вообще ладугӀуш ван вуй, со Европе а ву, со сайн вежарий болча а ву. Сура 3. Сура 3. Верующие не должны считать неверующими своими помощниками и друзьями вместо верующих, боху. ЛадугӀу. Сура 5, трапеза, 57-й аят. О те, которые уверовали, не считайте тех, которым Писание было даровано до вас, и которые глумятся над вашей религией, вашим помощником, и ду. Ӏайса. ТӀаккха 4-й сура, 144-й аят ду. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Ӏайса, Закир Найк, хӀун боху хьажа? В чём заключается первопричина, по которой Аллах, субханаху ва тааля, предписал вам переселение? В чём состоит причина? Наш любимый пророк сказал, как приводится в достоверном хадисе в сборнике Абу Давуда в третьем томе, в хадисе под номером 2645, пророк сказал: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди идолопоклонников». Почти во всех западных странах всюду процветает безнравственность. Непристойности прямо бросаются в глаза. Ӏайса, и западные страны, бан, кхин ала бакъо ца елла цунна, Аллахо ца елли, аса хӀокху аятехь ма ца боху цхьа а западные страны. Шу долу меттиг, шу сан галдолу дера, цундела. А, и тхо долу меттиг бан ийца бакъо яц шу молланашна. Со хьажа вир дӀа ву, хьажа ши цӀа а яла. Собар де, аса хӀокху 4-й сура, 4-й сура, 144-й аят чохь Аллах шен цӀог дойуш вуй. Собар де, дӀадоьшу. Так, шу долу меттехь. Аса и Россия муьлхачу аятехь, хьан цхьанне аятехь Европа, Россия иштта къастош аят дойзо? Кефирш отдельно бохуш. Так, российский кафиры или европейский кафиры аьлла. Аят номер хаьий? ДӀабохуш ма ду аса, Нохчийчохь ву, бусалба пачхьалкхан Нохчийчоь. Ала дела, бийца ца буьйцу бусалба пачхьалкх. Бусалба пачхьалкх ю, та хьо шаркъ ца де, чӀир йоьуш ву цигахь. Хьан зудийча, зуде еш, иштта закон. Хьан зудийча до вагӀо, нехан зудуьйш, хабар де, хьан зудийча вагӀо, нехан зудуьйш закон дуй цигахь? Бусалба пачхьалкх, бусалба пачхьалкх ву бохуш, хӀинца цхьа къамел ма дина. Хьайн зудийча вагӀо, нехан зуде еш, иштта закон долу меттехь ву йо? Цхьаммо йийр яц сан зуда, ма дийца. Вот, Кадырове бераш кадо быстро хьеша а хьоьжуш. Берах йолу зудий, берий, таггий, кхо, кийрахь дег тӀе, дика ду авари йина, ТӀаккха дӀа муха дерзира аша, бусалба динехь дерзира аша, я нохчийн хӀуманехь, я Конституция Российской Федерации, муха дерзира аша дӀа? Дийца. Бусалба динехь дерзина, дерзур дуй. Хилла суна даже хаа ца хаьа, бакъдерг дийцалахь. Бусалба динехь иштта дӀадерзадо хӀума. Со муха дерзина ца, суна ца ма ца. ТӀаккха ца хаьа, ца хаьа, ца хаьа, ала, иза да, ира болтать ца еш. Болтать хӀунда еш ю ахь, ца хууш. Не, болтать хӀунда еш? Собар де, аят дуьйцуш ву со хьуна хӀинца. Тхо тӀехь цхьана России, Европе хьажалахь. Аллахо Европе, России хьажахь хьахийна. Сура 4, 144 аят. Толкование Ибн Касир. Всевышний Аллах запрещает своим верующим рабам брать в друзья неверных вместо верующих. То есть запрещает товарищество с ними, дружелюбие, совет с ними и тайную привязанность, а также сообщение секретов верующих им, как сказал Всевышний Аллах. Валбалай, балбалай, руссо-бедуинская балалайка. Верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих, а те, кто поступает таким образом, Айса хьо учат, тот не имеет никакого отношения к Аллаху. Хьан ламаз къобал хуьлуш дац цунах, ла маьждиге оьхуш деш дерг тӀехь нохчичу. Хьан российский печи аьлла Аллахо пайхамаро. Со нохчичу ваш ву. Со нохчичу ваш ву со. А юьйцу пачхьалкхе дӀаваха. Яц. Нохчий санна бусалба пачхьалкхе яц. Айса, вай ответ долуьйтур ду вай. Аллах, Аллах ю, Аллах ю балабол, хӀара аят даийтина ю, хьо ю вай, хӀинца ответ долуьйтур ду вай. Сих ма ло, сих ма ло, хьо ву кхузахь вуьйцуш верг. А кто поступает таким образом, тот не имеет никакого отношения к Аллаху, боху. Хьо ву хьуна Айсахо вуьйцуш верг, именно хьо дӀавоьду. А, дуьхьал ца олу, Аллахе аятра хьо дуьхьал муха, хьо вообще коьртан дика а дебил. Ла ма онда ву, хьо вообще йистхила яц кхузахь. Хьо вообще хӀумма яц, бусалба. Аллахе аятан дуьхьал, хьо вообще йиста бакъалла, хьо хӀинца вообще хабар дийца йиш йолуш вац вара, доьшуш волча. А кто Айса, хьоьга дӀакъовла, аят доьшу, хьо жин меттах дола. Жин меттах далия, тот не имеет никакого отношения к Аллаху. За исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь. Аллах предостерегает вас от Представь, де шайн аятах деш дац шу, хӀара доьшуш лаьтташ, юкъ лелхаш, ахӀи, буьйлаш. Ой, со хӀун дан везаш ву кхунах? Я-то на это всё срать хотел. Шу ма дац кхунах деш, шу дӀагойтуш ду вай шу дуьненна, шу шайн Аллахе аяташ, шу шайн Аллахе аяташах. Я-то, Айса, я признаю, я срать хотел на это дерьмо. Шу доций хӀокхунах деш, шу цхьа бусалба стаг хӀокху аяташах, хьадисашах вешаш воцу дӀагойтуш ву со. ЛадугӀал. Аллах предостерегает вас от самого себя, то есть предостерегает вас от наказания за нарушение его запрета, боху. Об этом Аллах сказал: «Валбалай, балбалай, разве вы хотите Аллаху дать ясную власть против вас?» Боху, хоьттуш боху шуьга, Айса. Аргумент против вас для вашего наказания. Ибн Хатим сообщает, что Ибн Аббас сказал по поводу слов Аллаха: «Валбалай, балбалай». Ясную власть всегда слово «власть» подразумевает под собой довод. Это повествование с достоверным иснадом. Айса, хьо и достоверный иснад хӀума йолуш хьадисах вуьйлуш ву хьо, чохь вуй, вешаш вац, вац. Мича аьлла хьоьга Аллахо, пайхамаро переселение, хьо российский, тагӀутский закон долу. Хьо даже и дӀадаьлчи, и дӀадаьлчи, и закон дӀадаьлчи цигахь нохчийн конституци хир ма ю, тагӀутский закон, хьо цигахь Ӏийш йолуш ма вац, хьо дӀа хӀунда ца воьду хьо, Ӏийса? Стаг вац хьо Аллахе аьлча, гила а доьду дӀаваха. А боху де, вег нохчий дӀаваха лаьа, хӀунда лаьа республика дӀатесна? Вег нохчийн ца лаьа, вег нохчий. Хьо санна бала болуш яц, цара бусалба дин бакъ ду бохуш. Шу дӀайо еза шайн дин бакъ деш. Шайн динан тӀехӀитта, шайн Аллахе аьлча кӀега хьокхуш йоцуш, Шайн пайхамаре хьадисаш кӀега хьокхуш йолчу лелаш йолу. Шу дӀайогӀу еза, шу дӀайогӀу еза, шу Алла, хьаверза, Аллахе аят кӀега хьокхуш вац хьо хӀинца лично хьо. Лично Аллахе аят кӀега дӀахьокхуш вац хьо, Аллахе аят хьоьжуш вац хьо, вела а волуш хьо чохь. Четвёртый, сура 144-й аят доьшу со. Хи-хи-хи-хи, уху-ху, бо. Вообще, похуй дӀадукху. А соьга сен ваш боху ахь кхунах? Ца хӀун бахьана ду кхунах, ваша Ӏийса? Хьо бусалба, со-м бусалба вац. Со цӀа хилла а вац. Хилла а маьждигехь деза дечу. ХӀун ю? ХӀун боху Ӏийса? Ӏийса, метта оха шу далор ду. Это, метта догӀур ду шу, я ша метта ца дахьара, шайн боьрша йоцу педофил яц, иза ша до бераш хила йолу говно. И цунах пайхамарийн шайн согаш ваха, Ӏийр ю-кх шу. Эхир ду-кх кхунах, Ӏийса. Халиф, хьуна улле меттавеш а дийцинчунна эхь еш лело. Ӏийса, эхь суна сенах хета, иштта берца хезаш волу педофил пайхамар ю моьттуш со леларна, сайн чалхах эхь хета суна. Шозза, кхузза уже некъ хийца ма хийцина. Иштта долчу берца уьш хила йолу хьакъ яц, и пайхамар ю моьттуш Ӏеха со леларна эхь хеташ ву-кх со, тӀулган дийнахь 5000 ракам а хуьттуш ламазаш дина, бакъволу Делах эхь хеташ ву-кх со, Ӏийса. Вай кхоьллина Дела вара ву-кх со, дагахь дерг ву-кх и. Бакъволу Далла и дагахь дерг хаьа, хӀара сан дог сацо йиш ю-кх цунна, со шена тӀе харцо кхуллуш валахь. И дог саций со луьйш волуш, эхь хета суна дийнахь 5000 тӀулган хьалха со ракам хийтар. Это, ас цуьнга къинтӀера валар доьху сайна, и соьгара яьлла ледарлона. Хьайн да, бе да, де да, эшин харц новкъахь хилла. Уьш а хилла-кх иштта, уьш а хилла-кх иштта. Уьш хӀокхунах кхета а ца кхуьуш дӀабахана, кхетий, хьо ца йолу бала болуш яц, Ӏийса, хӀора юьртахь, шу суьйлий йий хӀора юьртахь яьржина йолу. Шу и тӀуьллаг юьтуш, шу Дела ву шуна бохуш, хӀара АллахӀ вац аша тхуна меркӀара Ӏиттина волу. ХӀара цхьа Дела ву ма. Аша и пайхамар иштта вийцинехь, цара а дӀалур дара-кх шуна тӀера, Ӏийса. Шаьш мел тиша хьолехь балахь, хӀинца до того тиша хьал ду-кх сан, Ӏийса. Сан цӀахь шортта нах бу, кхетий хьо. Суна хаьа цаьрга, аша шу нах йоцу хӀумаш хӀун хӀоттор ю, шу пайхамар боху педофило, бер дакхош йолу зудчуьнца къинхетам беш ма ца хиллий, шу къинхетам хьаса бац, Ӏийса. Шу пайхамар ма хилла говно, конченый. Шу а ю говнош. Шу соьца хӀума листа иштта хӀара хӀума дуьйцучаьрца хӀума листа шу нах яц, Ӏийса. Кхетий шу? Шайн пайхамарийн стиль яц, цу тӀера дӀайоьдуш ю шу. Но ас хӀун боху, и сайн дайш бац, и нохчийн къоман любой дайш, хӀара шайга иштта ма-дарра дийцинехь, иштта дуьхьал бара, уверен ву-кх со. Педофил пайхамар хила йиш яц аьлла. Иштта долу бераш йиш йолу буьйхьа хьакха юй, шен накъостий йоӀ яц, шен накъост. Улле накъост вуй, цунна чу вахча, чай мала хийла цхьа, хӀума кхалла хийла чу вахча, хьайн йоӀ яйта цега бӀаьрг кхетта. Церан чохь дӀа а ниссина дӀайигна ю хӀокху вай. 32 хьадис ду достоверных. Хьан пайхамар педофил хилла аьлла, бух балош хьан динехь. И доцург аяташ ду, вообще бераш дац, месячный дола далаза долу бераш, развод муха ян еза дуьйцуш ю хьан АллахӀ боху, дебил вуй шу, Дела вац, АллахӀ ву-кх шу Дела. Тхо Дела-м Дела ву хӀара шадерг кхоьллинарг. Цо и къамел ца дина. Месячный хилаза долу бераш развод муха ян еза аяташ ду хьан Къуръан чохь, дебил хьо ма яра. Хьо вообще коьртана дика йо, акхаро яц, Ӏийса? Вообще животный мир тахана чу а валий, животный мир аьлла, чу а валий, хьажа, и хӀума дола далаза йолу акхаро трогать йиш йоций хаьа акхарошна, цхьа а аят ца даийта нохчийн царна. Хьала развод муха ян еза дуьйцуш аят ду хьайн ден докъа тӀе хьо ворг. Эй, хьо вообще коьртана дика йо, хӀара хӀун Дела ю шу, Ӏийса? 65-й аят дон, 4-й, чу а валий, деша, дебил хьо ма яр йо. Халиф, хезий? Давай, Халиф, действительно, лечение веш. Лечение шу Аллахане еза. Лечение шу Аллахане еза. Лечение шу Аллахане еза, бидӀа. Лечение еза. Хьан Аллах ву лечение еза. Хьан Аллах ву лечение еза. Месячный дола далаза бераш развод. Месячный дола далаза бераш развод муха еза дуьйцу хьо Аллах. Хьан Аллах еза лечение. Халиф, ма иза, Ӏийса, Дела пайхамар, Аллах пайхамар вара. Халиф, салафи форум яцара чохь саламаш луш, русский ву бохуш, цхьа вукху веза къамел дара шен бохуш, язош. Астагфируллах. Хьажа, го, сайн поклонникаш тӀехь бу-кх сан. ДӀайолийна эфир ю цуьнан. Бой хьайрвеллачунна тӀехь хӀоттар. Язош вуй цигахь, язйинарг дӀайоьшу хьуна. Салам всем. Хотел пообщаться с халифом православных муслимов. Ты чего канал создал, а сам как мышь сидишь, кевишься? Я русский, и к тебе, шкуре, вопросы есть, во. Да, иштта, да, русский чо къамел, а, дестан дац волуш. ТӀера хачаяьккхина волу Ӏийсас деш ду къамел, сан мел дестан къамел ду. А чо хьан вор вари те, та 50 евро дӀадохуьйтур дара сан счёт тӀехь дисина долу. Халиф, со сайн хеча, ас эса, ладугӀу, ас эса базара ахча дӀадала эцна хеча йолу елш ву. Хьо Путин сел хеча йолу. Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, со ахьа эццери. Кадыров Рамзан скета а вена, охьа озалча, охьа узар яц а яц. Сабар де, сабар де, хьан хеча яц. Хьан халиф вуй, Рамзан Кадыров халиф вуй. Цу бахана цхьана ден алу. Рамзан Кадыров, Рамзан Кадыров, бусалба волуш, хьан бусалба ваша волуш, хьуна тӀе Аллахо тӀехӀоттина хьан халиф вуй, ваьлла дан дезаш вуй. Аллахо тӀехӀоттина паччахь ву-кх Нохчийчохь. Вот, цо уьйтӀа, вот, цо уьйтӀа, хача охьа оза, хача охьа оза, ХӀунда аьлча ас Абарде, абарде, аьлла-кх цо, охьа яккхалахь тӀе хача. Цо йоккха яцар боху. Ас хьоьга эр дуй даций ца бо, аьлла-кх цо вега, галваьлла, мо жов кхечи цхьа. Собар де, доше совнах яьлла, может, Ӏийса, может, хьажа лууш хьан дика ву вац, уьйтӀа вен хьан хача охьа яккха аьлча, Рамзанца охьа йоккхур яцара, яцара. Ӏийса ца аьлча йоккхур яра ала вара дона, тоху нах уьйтӀа бохур бу. Ва хьан халиф ма ву, ю ала Ӏийса, бусалба динехь ду иза яздина хьадис. Собар де ца, болтать ца еш, собар де, собар де ца, Ӏийса, бусалба динехь хьадис ду, если даже хьан халиф, абар де, Дела да дӀавала, хьоьга дакъовлий, бусалба динехь хьадис ду, хьан тӀехӀоттина Аллах хӀочу ма ю, халиф мел дӀаелла хӀу мелахь, открыто Аллахах тешаш вац ша, бусалба динах тешаш вац ша, цо алалц, и мел дӀаелла хӀу мелахь, хьан имущество хьоьгара хьайоккхуш, хьуна букъ боху дечиг ечу. Хьоьца мел харцо и еш, хьан зуда а йогӀу имущество йогӀуш, иза а хьаяккха йиш йогӀу, и хьа а яьккхина, дӀаниссина, тӀе цунна корта а баьккхина, ай, хьадис догӀу кхин хьуна, и а доьшур ду вай. Хьан зуда а хьоьгара хьайоккхуш, кхетий хьо, и хьуна букъ боху дечиг ечу, и валахь цунна муьтӀахь хила веза аьлла, хьадисаш долу. Хьо Рамзанин дуьхьал муха волу шу бусалба халиф вац? Хьо цӀа волуш хӀумаш леладора. Эй, хьо цӀа волуш ца, и ца боху, со бусалба дин дуьйцуш ву. Пайхамарий цунна хьадисаш, пайхамарий хьадисашкахь ду хӀара. Пайхамарий хьадисашкахь ду. Хьо муьтӀахь хила везий цунна? Термин жайнаш ду ахь дешаш. Хьо Рамзанин муьтӀахь вац боху я? Рамзан Ахматовичан муьтӀахь ву хьо я вац хьо, цхьа паччахь вац и, Аллахо хӀоттийна. Цунна муьтӀахь ву хьо я вац хьо? Ас эса хаьржина ма ву и вала вон. Цхьа цуьнан полный кӀега мотт хьакха безаш ву хьо ахь хаьржина хилча муххал аьхкаш ю, дӀасатайта цо хьакха. Цо хьакха ала, цо хьакха ала. Цо гон хаьржинарг мила ву? ХӀо тӀом болуш муха хьожу хӀо? Мура, мила, Арбурак, ша лично оха вон выборшкахь хаьржина ву боху Кадыров Рамзан Ахмат-Хьаьжин кӀант. Путин ву, Путинца хаьржина вац и? Дера ву, дера ву. Ӏайса, Ӏайса, ахь хаьржичи, ца хаьржичи, цигахь волуш ма вари, ахь хьайгара хуьлуш йитина тӀе. ХӀоттавалли цӀанле. Собар де, цхьаъ дуьйцуш ву, собар де, цхьаъ дуьйцуш ву, собар де. Аса-м Хоси-Юьртахь цхьа Рамзан Ахматович бохуш цхьаъ вуй хаьара хьуна Россия вала, Путинца вала, цига ваха а волу. ЦӀанне вуьйцуш хезира. Ӏайса, жӀов тухуш ву цига. ЖӀов тухуш. Со Украина ву хӀинца. ТӀом беш ву. Аллахо, Аллахо цигга дуьхьа. Иншалла, иццехь елла цӀа а ма ялийла шу цигахь церан латта дуй, удобрять дойла. Хьан карахь дацара? Сан карахь ду, дацам, сан Аллахи карахь дуй. Хьо Аллахи закон дӀахӀотто вогӀун вуй Украина? Дера, дера. Telegram, Telegram Premium аьлла хьан клиент вац. Ӏайса, хьо Аллахи дин дӀахӀотто вогӀун вуй хьо Украина? Доьхал чу ца яйта Нохчийчу. Просто, вай дог, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Хьо Украине хӀун дан вогӀун, и чу тӀехьа шиъ публичный дом ду-кх центре, голубой дом дац, голубятник. И ю-кх шу Махачкала центре. Хьо хӀун чу ца яйта гӀерташ ву? Гей-клуб хӀун ю хьан, Ӏайса? Шиъ гей-клуб ю. Шиъ гей-клуб ю Махачкала. Хьо Украине хӀун дан вогӀун? Со цига чу ван гӀерташ вац, дебил хьо ма яра. Хьо гӀазкхаш хьалха. И хьал гӀазкхи вац, нохчи 400 лет бойуш волу. Царна хьалхара яла йогӀун ю хьо хьакха. Буьйха хьакха ю, и хи ийна вех. И президент не? О, чо тӀуллаг ца юьтуш нахана, чу ца ваийта ярча. Хьо просто гӀа яла йигана ю хьо. Котам. Ну, дӀадолуш дистхила, эла, Ӏайса, нерваш дӀаяхха аса бо. Просто цхьа жимма таг елара, цхьа случайно йисна тега цхьа. Цхьа чо бисна тегалла хи, доьналла, яхь, яхь. Цхьа хӀума йисана елара, хьоьгахь берсаригахь. Шуьга хабар дийцам хала дацара, цхьа качество хотя бы. Цхьа чо шуьца, иза хӀуманах ша бисана хилча. Вистхилан проблема ма яц. МостагӀчуьнца лерам хила безаш бара. Ну, шу ма яц, и вовши мостагӀа лара, я. Вовши цхьа а хӀума лара хӀумаш яц шу. МостагӀчуьнца лерам ца бича ца волу, это он да, мостагӀчуьнца баби, ну, шу ма яц, даже мостагӀа лара нах яц шу, представь, дайш. Иццал дайла хӀума шух шу. Иццал конченый ублюдкаш. Со тӀехь кхуьуш положение. Пригороднаш хьалатӀеса обмен вац цо. Боксмаш догӀуш аьлла, шу даш ду шо, бокса муо, халиф муо. Лёха, хаза сан муо. Амат обменаш набаш кхетта, ламат я бохца думаца. Стиль бекело, ашуй. Мухел. Ашуй. Машалла. Халиф, ам къахьда до. Дина бу. Вайле. хьакъикъи моменте. 100% на цу ту хӀума ду, цхьа дерг дуьненан да, дерг цхьаммиса чу дац, хьуна яздина виъ. Хьуна яздина дац, цхьа дерг дуьне хьуна далгӀийчи лур дац хьуна. Хилча вохеш ву нац. Наушник яр, чу тӀе синца гун хеза? ХӀинца дика хеза, ялсамани чуьра хьахезаш санна. Связь дика йолуш хеза, ца хеза? ХӀинца хеза ван, вистхилла. Религиозный тема лаьцна вопрос суна даим нахе зимович дин. Хьайна яздина ду рицкъ. Хьан кхочур ду хьуна дерг дуьне дуьхьал даьлчи, амма хьуна яздина дац, дерг дуьне хьуна далгӀийчи, рицкъ кхочур дац хьуна, олу. ТӀаккха адамийн дуьнен чуьра хӀума чекхдаьлча, маликаш олу бах, хьуна рицкъ дӀадаьлла, хьуна массо а хӀума дӀадаьлла, олий, са а вуьйцу бах. ХӀинца массо а хӀума 100% бакъ ду бохуш хилча, примерно Нохчийчохь тӀом болуш, я Второй мировой тӀом болуш, Сталинград дери, бари. Короче, го билли, знан тӀе рицкъ ца тоттуьйтуш хила меттигаш бу-кх, масала белла, я цхьана катастрофа хилла, кема чу доьжна цхьана поле бисина, масала белла. Цигахь ответ муха хуьлу цуьнан? Аша. И муха ду, Ӏарбой шайна ца хӀорг ду кхийцан. Много болтали арабы. Вот седьмого века Мухьаммад вуй, он много болтал. Халиф ву жоп дала, халиф хьалатуьйра. Хьалатуьйра, далит, да. Иштта ма а. АллахӀ испытатель ву, испытать беш хазахеташ ву. Шена в чреслах своих отцов долчун дуьйна за 40 тысяч ду, за 50 тысяч лет, хӀунда аьлча, до того, как вы побывали в чреслах своих отцов, я предписал вам предопределение, аша дина дерг, ша дерг яздина, охьадиллина дерг, АллахӀ ма вуй. Представь де, хӀара ша дерг хьуна язда а дина. Хьо насиловать вина кху дуьненахь, юха дӀакхаьчча бухахь подсудимый хила везаш волу АллахӀ вац, розовый халат а тоьхна, коьртачу куьйтилла, суд яхина хи Ӏаш ву-кх. Алло, 29-й. ХӀара ахь хӀунда дина? Ва муха хӀунда, ахь суна язда ца йинера аьлча, волуш ву-кх хьо. Ахь предопределение, хӀара сан ден тӀоьлаш чохь волчун дуьйна да ас дийр шуна яздина, Ӏаш чресло боху, и ду шуна, шуна ца хаьа, хьайн ден кхозуш йолу, кӀелахь йолу, и царна чохь волчун дуьйна суна хӀара предписать йина, хьан бехк бу хӀара? Подсудимый хила везарг, дӀакхаьчча суд яхийла хи Ӏаш ву-кх шек дӀа а воцуш. И ду-кх кхузахь дерг. Насильник, маньяк, вообще Чикатилом юранда ю, и ву кху кхеран АллахӀ, хьуна бакъдерг дийцалахь. Весёлый шашлычник. ТӀаккха, халиф, тӀаккха. Бакъдерг тӀедерзича муха ву тӀаккха? Ахь хьайна динарг бен хир дац хьуна, хуьлу-кх? АллахӀ. Ца хуьлу, ахь дина цигахь, ахь цигахь деш цхьа а хӀума дац. АллахӀо ша дерг кхоьллина ду. АллахӀ предписывает, всем свой запрограммировать. Тхо дуьнен тӀехь мел долу дин хӀумаг АллахӀ ма ву, предопределение олу цунах. И предопределение чохь цо ахь хӀун дийр ду, хӀун бийр тоьлур бу, хӀун диканаш дийр ду, хӀун нир тоьлур ю, мичахь къинош летор ду, ша дерг он эту программу записывает. АллахӀо яздина ду ахь дан дезаш дерг дуьнен тӀехь ша дерг. Это всё подсудимый хила везаш ю, дӀа. Хьо кхийтарий, француз? Да, аса адвокат везар ву суна, мила вара? Арцуев, Арцуев вон, во, во. Защитник, во. Защитник дьявола. О, и вес он забыл, я щас Арцуева щас скажу. Чё это беспредел? Арцуев мах мел бу иштта, адвокат лацар иштта. 5000 евро делча гӀор вуй суна, Аллах дуьхьа. Ахь яздинарг бен дина дац ас, иштта дӀакхайкхича дац, арцу потом протестую. Идигов язво еза, Идигов вон цун. Тут как раз клиент Идигов, вот он пока Идигов боху яц лелаш. А мне тогда этот суд, поменяем суд тогда. Вместо Аллаха поставим Делу. Дела, ада, ас Къуръан яздан ца яздан, всё, да, Дела. Связь галелли теле, идо шей ваш дуьйна цхьана а дуьйна, ша 50 тысяч лет хьалха дуьйна яздина хилла, чекхдели телевизор. Чохь бусалба дин уже тӀаьхьара хан дуьйцича дац хьуна, Аллахе къайлайнаш яц, уьш хьо йийца волавелча, связь дӀайолу хьо чохь, ара кхуьйсуш, чу кхуьйсуш, вообще чу ца валалуш. Телеграм тӀехь галъяьлла кхара, Аллахе дин ма-дарра дӀадийца доладича. Полностью. Аллаху, хӀай ма даккхиймаш ду. Кхераме жайнаш ма кегаде боху, полностью интернет, кефирш даже ма дийцахьара, шайн ца хезча санна Ӏад Ӏара бохуш, кефирш тӀехь бу-кх дехарш деш. Ӏовдал жайнаш ма дийца ала деза цара, переименовать дан деза, кхераме а ца волуш, Ӏовдал. Или пич бучу жайнаш. Во, нийса тера доху. Ва, ца дуьйцуьйту ара кхуьйсу. Кефирша Ӏад е бо, ну, кефирш пока хӀун боху, шаьш шайца вай санна махках а даьхна, пачхьалкхах а даьхна, маьршонах а даьхна, шайн къоман хӀума мел долу хӀума дац, шайн къоман культура, традиции, национальный ша долу хӀума, и хӀаллакдан доладелча дийр дацара кефирш и къамел. Это пока вай Бен Салмано деан, цхьацца реза хилийта занести еш я миллиардами Аллахе долларш дац, уьш чу а кховдош пока иштта, нах вай Василий Васильевич хуйло вац, правитель всех мусульман России, полностью ахли сунна валь джама'а правитель Василий. Ажал, ген ма вала, ген ма вала, дӀа ма хеца, дӀа ма хеца. Заместитель Аллаха на грешной земле. Полностью Аллаха низам дахва нохчаша 1500 мел Василий Васильевич хуйло. Ар карарийла шон за, вистхила гӀерташ вацара за, Аллахе личный враг ву йо. ДӀа ма хецал, юхаваьсал, цхьа жимма юхаваьсал, дӀа ма хецал бади. Хьо гӀаьска болчу чат чохь ма вац, со бади. Ну, всё, всё, бара. Угор религиозный, опять Википедия хьама кхечи. Халиф, чресла яц, и хӀунда язош ю хьайна Къуръан иштта перевод ечу хьайна? Яйца ца язо. Перевод Корана на русский, Крачковский популяризирует. Велз я войла, ма дардечу, яйца хила дезаш дара цигахь. Собаре, яйца у курицы бывают. Азла, переводы Корана на русский, Крачковский, Кулиев и другие следуют старой библейской традиции. Там уже было чресло, и его воспринимают как норму для священных текстов. До, и жуьгти бацара дин кхара муха дин хир дара те, доккхун ду Ӏийса вохучул а жуьгташ яздина бохуш. Вай жуьгташ лачкъа ца йина Ӏийса шу окхеран, ни хрена хила а ца хилла шай цигахь. Вообще, и кӀелахь кхочуш йолчеран название ца хилла шу Ӏарбоша, представь, беш, цара хӀу язйо еза ца хиъна. Жуьгташ хьажа Ӏаш, цара хӀу олу, тӀаккха яздина. И цхьа точка берг хьалатвайн ша, халифи, другу русский, лоьхуш вара. ХӀун ду баьхьара цо, хаза ма ца хаза. ЦӀе цхьа хӀума ца весунет. Албурак, Албурак, самала, 24:41. Чресла, и чресла, и шуьйчу варара, халиф. Кхузахь перевод Корана на русский Крачковский, Кулиев и другие следуют старой библейской традиции. Там уже было чресла. Цигахь и семя иза яздеш, чресла яздеш хилла боху. Поэтому и Корану яздеш ю, и воспринимают как норму для священного текста. Использование халифо ма-аллара. В оригинале. Халифо ма-аллара, яйца ца яздо, ца олу, чресла яздеш хилла Библия чохь, поэтому и в Коране так пишут. Переводить. Ас Ӏарбо маттахь и ду-кх цигахь, дуй? Пеш. Не, Ӏарбо маттахь кхидош ду цигахь использовать деш. ХӀун ду те цигахь Ӏарбо маттахь? Сулб. Сулб ду. И хӀун ду те? СУЛБ. Сулб, и хӀун ю те? Сулб прямо указывает на область, где формируется семя. То есть на половые органы, репродуктивная часть тела мужчины. Ну, короче, и ду-кх, цу чуьра ду-кх, да? И бохург ду-кх, да? И кегийна хьал ца латош. ДӀавала, Халеб, хьал хьайниг вон, иза клиент вон. Сале фулчур. Бисмилла, запускайте Кракена бедуинского. ХӀун дийцина, хьалатий, дӀаваха. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи та'ала ва баракатуху. Вассалату Фарма, привет. Нет, я не ассалам, не вассалат. У меня вопрос к этому, к халифу, вот к этому. Парма, тебе большое уважение, приветствую, не раз заходил в эфир. Я тебя тоже приветствую. Я халиф всех православных мусликов, которые населяют грешную землю России. Ты против, Василий Васильевич, хуйла что-нибудь имеешь вообще? Я против, это, я, да, против Василия Васильевича имею, и против тебя также твой бред имею, против Путина имею, против тебя. Астопирла, астопирла. Против тебя конкретно, ты чё-то там на своём канале против русских гонишь. Я сам против Путина, но я русский, я против Путина полностью этого. Хорошо, хорошо. Я тебе обосную, я тебе обосную, что я имею против русских и против вашего царя хуйла. Это не мой царь, это твой царь, если чё, это не мой царь. Этого царя можете в жопу засунуть. Ну, мы можем об этом пообщаться, тут люди будут слушать и Смело, смело. Это не мой царь, я говорю. К нему уважение ноль. Говори. Подожди, подожди. Давай вот так. Ты в том месте, что можешь отвечать на любые вопросы, честно, правильно. Соответственно. Ты можешь по факту отвечать на любые вопросы, которые тебе, твоей жизни, твоей безопасности ничего не угрожает. Я тебе буду объективно отвечать на те вопросы, которые ты мне задал. Хорошо. Что делают русские на протяжении 400 лет в Чечне, в частности, на Кавказе? Что они там делают? Вопрос конкретно формулируй. Русские чем занимаются на протяжении 400 лет в Чечне и на Кавказе, в частности? Что русские чем занимаются? Ну, наверное, работают, что-то там, какую-то свою политику делают. Ну, подожди, подожди, подожди. Кто вам дал право там работать? Вас туда взвал кто-нибудь? Подожди, ты мне вопрос не задавай. Подожди, кто русских, я этим не занимаюсь. Кто русских туда звал? Кто русских туда звал? У вас есть виза, у вас есть приглашение. Кто вас туда звал? Ну тогда вперёд к арабам. Будь арабизирован. Ну хорошо, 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 подожди, хорошо, подожди. Подожди, ты в Англию, в Америку, в Канаду, в Германию, вообще без спроса ты туда едешь, я сюда приезжаю работать, короче. Короче, там-то. Так, давай начнём с того, что... Нет, смотри, смотри, ты русский, ты едешь в Америку, в Канаду, вообще без визы, ты с самолёта спускаешься, там тебе говорят: «Вот ты что тут делаешь?» Я, бля, я русский, бля, я сюда приехал работать. Я так Я хочу, я вот такой. Ты там, ты куда пропал? Короче, с кураторами пообщаться нужно ему, походу. Ну, поговорите, пока он с куратором пообщается, спросит у него, что тут нужно сказать. Тут методичку нужно правильную. ХӀара стенна реза вац, во? Алло, 29-й, Бортников, Патрушев, Василий Васильевич Хуйлов, что-нибудь нормальное сюда пришлите, мы уже от ваших пескариков уже задыхаемся. Вот верите, уже нету сил, мощи не хватает. Ну, что-нибудь, сазан там, усач там, карп, посерьёзнее что-нибудь пришлите сюда, пескарё сюда присылайте каждый раз. Цхьана вопросан дала жоп ма дац, болтать, иза бусалба динехь санна. Это на Кавказе не может работать. Какого хрена вы там работаете? Кто вам туда визу дали, вас туда пригласили? Аллах, ушла, роза, имя. Защитник русского мира. Ва вари, да? Иза первый декцер, иза уже до того наглеть, да? Ибрахим, вообще там бусалба дин цхьа аят, цхьа хьадис до конца дӀадешдан дац соьга Дуровс. Хьайн ден доӀа гӀойла, Дуров. ХӀара Дуров вон, Дуров восхитился мечетью, хӀун яда, мечеть чохь, дехьа суьрташ тӀехь дуна хӀун. Восхищается мечетью, мичахь дара? Таджикистан яра, цхьа Америкагахь, там, азиатский цхьа. Перезагрузка, перезапуск. А, имма ца хаьа суна. Имма со ара кхийссан ца хаьа, бля, тысяча раз. Перезагрузка. Али, до Кадыровка къаркъа дуй? Шайн болх беш бу уьш, дуй? Водку делают там. Русские профи на водке. Это. И так далее. А мы русским не говорим не делать водку, да пускай всё, что хотят, делают. Но нам указывают, как жить, с кем дружить, с кем воевать, как вот эта аморальная идеология. Со вистхила волавеллачул тӀаьхьа 3-4 таг наггахь юкъа вистхила цецвала де, хьуна ма тамашийна боху вара, соццушунца сийна цӀе ю шуна тахана связь. Да, со-м сайна гимаьчча вара интернет лагать деш ме. Ас са ю ас юьйцуш. Вообще тӀаьхьа вац со, тӀе маца таӀо. Хеш вацара. Вистхуьлуш вала. ХӀинца вац. Да, у меня с интернетом проблемы какие-то, это, с Wi-Fi. Точка, ты сейчас в Чечне находишься? Здравия желаю. Нет, нет, я не в Чечне нахожусь. Я не понял, чем ты недоволен? Я не понял просто, чем ты недоволен, объясни. Я недоволен формулировкой канала. Что, русские свиньи, да? Халифа. Не понял. Что там русские свиньи? у нас творили в Чечне, ты этим недоволен или что ты? Ну давайте тогда я свои начну эти недовольства выражать. То, что ваши чеченцы, некоторые чеченцы вытворяют в России. Наши, подожди, подожди. Наши чеченцы не имели бы права въехать в вашу дерьмовую Россию, если бы вы не навязывали нам свой паспорт двухглавой курицы. Вы к нам пришли и насильно нам всунули вот эту двухглавую курицу, теперь вы пожинаете свои же плоды. Теперь не возмущайтесь. Ваше дело рабское же, холопское. Царь сказал, вы вот теперь подчиняйтесь своему Васильевичу Хуйлу, своему правительству, своему руководству. Почему? Нет, подожди, подожди, подожди. Почему вы об этом не говорили, когда у нас отобрали наш паспорт, на гербе которого был волк, когда вы тройным кольцом нас окружили, не давали нам ни выйти, ни отдохнуть, ни продукты завезти, и навязали нам насильно свою двуглавую курицу, а сейчас этой двуглавой курицы, когда на ваших же правах, типа же граждане России, покорённые, усмирённые, там, поставленные на колени. Почему вы недовольны? Он не об этом говорит. Он говорит, что из-за там конкретных каких-то определённых ничтожных чеченцев я тоже сейчас начну всех чеченцев оскорблять, боху. Почему ты за какое-то количество Я так не мыслю. Я за Россию говорю, за Россию. Да, я за всех не говорю, я не говорю за всех. За то, что там какие-то русские что-то делали, почему ты всех русских оскорбляешь, он говорит. Вот, Парма, за это тебе Хорошо, огромное уважение, хорошо. Что ты адекватно Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда Парматана, да будет доволен Аллах Пармату. Хорошо, вопрос теперь я понял. Ты просто неправильно сформулировал свой вопрос, оказывается. Окей. А в чём была виноват, да, там, в Буйнакске, когда ваш вот этот Василий Васильевич Хуйло тоже взрывал дома ФСБшные, террористы. Хорошо, допустим, их же не было, это весь мир понял, что там чеченцев не было. Это ваши ФСБшники взрывали с русскими дома. Ну, даже допустим, что там были, Дагестан чеченцы пошли. А почему русские подумали, что нужно уничтожать всю Чечню? Почему вы тогда не выходили миллионами? Вы же вели народ, государствообразующая нация, первая нация, вот прямо в России, на первом месте. Давай я тебе скажу. Где вы были? Где вы были все эти 450 лет? Где вы были, русские? Давай я тебе так скажу. Поверь мне, Давай, что давай. Большинство русских не против жить. Вот, знаешь, вот этот Рамзан Кафиров ваш, вот этот придурок, кто его любит, Подожди, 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 это не наш, это ваш, это ваш, это ваш, это точно. Это ваш. Подожди, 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 это как раз таки ваш. России, герой России, герой русских, герой русских, который убивал чеченцев. Это ваш. По крайней мере, не мой, это точно, поверь мне, я... Это ваш русский проект, русский ставленник, русский наймит, русские платят ему миллионы рублей, долларов, миллиарды. Правильно, правильно. Это ваш человек, это ваш человек. Стоп, поверь мне, русские не хотят туда вкладывать деньги. Ну, тогда выходите и докажите всему миру, что вы этого не хотите. А почему вы сами не можете выйти всей группой чеченцев? Вот, вот, подожди, подожди, подожди. Свои войска, вот своих сук выведите, свои войска выведи, свои войска выведи. Вы, алло. Откуда свои войска выведите Чечни. Так там ваши войска, кадыровские войска ваши же стоят, там войски в Ахмат. Да ты что, бля, вообще? Не, подожди, так разговор не пойдет. Я с тобой пока нормально разговариваю. Я с тобой пока нормально разговариваю. Я, чё, подожди, побугаешь-то? Алло, 29-й, это чё здесь за бичи в группе, короче, появились? Какие ваш Кадыров? Что такое ваш Кадыров? Вы выйдете. Когда выйдете? С 90-х годов народ вышел, определился, вы нас давите, уничтожаете. Не говоря уже о 400-летней нашей. Подождите. Кто вы? Вот ты русский, ты русский нас уничтожаешь. Мы вас вообще не трогаем. Ты чё, вот отморозков. Ваша группа отморозков. Да-да, я слушаю. Подожди, ты отморозок конченый. Стоп, стоп, я тебя конкретно не оскорблял. Я сказал, ваша группа отморозков. Конкретно никого вас не касался. Я конкретно говорю, что ты чмо полностью русское. Я тоже говорю, я шнырь, русская шнырь. Дальше что ты хочешь теперь объяснить? А без личности нельзя? Ты уже в Украине был? Ты там защищаешь российские интересы? Нет, нет, нет. А какого хрена ты делаешь? Почему ты не защищаешь свои интересы? А почему я должен убивать своих братьев-славян? Почему? А, так значит, это братья, да, славяне для тебя? Конечно, по-любому. То есть ты осуждаешь, что вы там... Конечно, осуждаю, конечно, осуждаю. А то, что вы у нас делаете, ты осуждаешь это? Вот в данный момент и в последний день. Дерьмо перезагрузить, ты что, свободно, что Что я делаю? Что мы делаем последние 10 раз? У вас перезагрузка, 29-й, Госдеп, перезагружаемся.